za-in Topa nangma aw bek mah za nuam ing. Ka kim ka pam uh thugingte ka zak uh ciangin Topa ka lungsim uh buai-in hong nawngkaisak in. Topa nangma aw bek mah za nuam ing ci-in ah i nuntakna khempeuh kisiansuah in khatvei Topa maipha khatvei zong khawm lai ding hi hang. Nisimin hih leitung aw tampi ka bilin za e. Ka zak awte in ka kha dahsak zel e. Lai Siangtho sim khukdin thu ngenin Topa kong zon ciang, kei nang hopihna aw in hong thakhausak. Nisimin hih leitung, nisimin hih leitung aw tampi ka bilin za e. Ka zak awte in ka kha dahsak zel e. Lai Siangtho sim khukdin thu ngenin Topa kong zon ciang, kei nong hopihna aw in hong thakhausak. Kei nong hopihna aw nem ka bil sungah khum pen e. Ka kha nosuah zel ei nong hopih ciang. Zingsang tho ka khanlawh ciang, zan khuamial sung ka nawk ciang, ka Topa aw, na aw za nuam den ning. Ka lungnuam in, ka lungnuam in ka maitai zawh nang, ken bangmah hong huh hong panpih ding zong, hong huh hong panpih ding zong ka nei lo. Kham le gun sum le pai, kham le gun sum le pai tawh lei zawh lo ka lungnopna. Topa aw, na ta kei nong ompihna hi. Kei nong hopihna aw nem ka bil sungah khum pen e. Ka kha nosuah zel ei nong hopih ciang. Zingsang tho ka khanlawh ciang, zan khuamial sung ka nawk ciang, ka Topa aw, na aw za nuam den ning. Ka lungnuam in ka maitai zawh nang, ka lungnuam in ka maitai zawh nang, ken bangmah nei hong huh hong panpih ding zong, ding zong ka nei lo. Kham le gun sum le pai tawh lei zawh lo, kham le gun sum le pai tawh lei zawh lo ka lungnopna. Topa aw, na ta kei nong ompihna hi. Kei nong hopihna aw nem ka bil sungah khum pen e. Ka kha nosuah zel ei nong hopih ciang. Zingsang tho ka khanlawh ciang, zan khuamial sung ka nawk ciang, ka Topa aw, na aw za nuam den ning. Leitung thu le la, leitung thu le la tampite sang ka lunggulh zaw. Nisim naisimin Topa kei nong hopihna hi. Leitung thu le la tampite sang ka lunggulh zaw. Nisim naisimin Topa kei nong ompihna hi. Yeah. Kei nong hopihna aw nem ka bil sungah khum pen e. Ka kha nosuah zel ei nong hopih ciang. Zingsang siangtho ka khanlawh ciang, zan khuamial sung ka nawk ciang, ka Topa aw, na aw za nuam den ing. Zing siangtho, zing siangtho ka khanlawh ciang, zan khuamial sung ka nawk ciang, ka Topa aw, na aw za nuam den ing. Mipi bup sawl ka ta in na, i vun i vaite apna nei ni, ken a khupna in hong nei ning. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa nangmah in kal khat sung tawntung sepna bawlna ka hihna bangkim tek ciat panin Topa, hong sing hong kem in Topa aw, tuni biakbuk siangtho sung i dam ludam takin Topa na mi siangtho i tak bang nong kaikhawm manin dam kong kong gen. Oh, dam lo mai Topa, dam nang pian Topa, suak ka lo mite suakta nang pian Topa. Tuni ka sang ding thu le la tampi takte Topa, nangmah hopinate Topa, na lo ka sang in. Tuni ZCC Columbus pawlpi mimalte a lian pen pan a neu pen dong bit takin nong cin nong kep man na tungah lungdam kong kong gen ung ei Topa. Minthanna, vangliatna, uzawhna khempeuh tang tawntung ta in Topa aw, lungdam lua ung ei Topa. Tuni pawlpi sungah Topa panmun ka neihna ciatciat tek ah zong Topa nangmah thupha hong pia cin ah, tuni ciang nong kum bul pan Topa kum tawp ding hi ta, Topa nangmah nong tonpih bangmah Topa mai kum bei dongin Topa hong tonpih lai ta in Topa. Lungdam lua ung ei Topa, nangmah nong itnate lian lawmlawm ahih manin, tuni in Topa aw, kim le pam ah Topa thusia le sia natnate kawmkal panin mi, na mi siangtho hi zahta bang biakbuk siangtho sung nong kaikhawm a na tungah lungdam thu hong puak king giat ung. Topa hoih lua ci ei Topa, lungdam lua ung ei tuni in. Topa aw, nangmah na thubu sungah Late 91 sung nong kamciamsate tuni in kote in ka mit tawh mu in ka bil tawh za mah leng kote sungah hanmual liam nading zah liang dongin Topa natna sihnate nong tunsak loh manin Topa lungdam hong ko phapha ung. Topa lungdam ung ei tuni in Topa, kote tawh biakpiakna hong pia zo nai lo Topa, leitung nasepnate hang ahi zongin Topa, pumpi ci le sa ngap lohnate ahi zongin Topa, gamte uh phawk ung ei Topa. Tuni in kote tawh biakpiakna hong nei lo hi mah taleh mai nipi ciangin kote mah tawh kibangin biakbuk siangtho sung zotzawk ngiat nadingin Topa amaute ading thu hong ngetsak ngiat ung. Topa tuni in zong Topa na mainuai hong kun na tanote, lungsim dam lote lungsim nopnate hong piaksak ta inla, taksa dam lote Topa taksa cidamna, kha cidamnate hong piaksak ngiat ta in. Tuni biakpiakna kong neihnate uh ah Topa nangma deih biakpiakna, nangma lungtang a mu biakpiakna, a namtui biakpiakna nong hihsak ngiat ding Topa hong ki-ap ngiat ung. Tuni in Topa ka zak ding uh thu, ka zak ding uh late Topa, nangmah in Topa thupha hong piaksak ngiat ta inla, Lai Siangtho sin nadingte zong Topa kote a ngeina bangin a ngai mawkmawkte hi loin ka nuntakna uh ah kilamthakna a nei ngiat in Topa, ka nuntakna sungah Topa a zang thei ngiat ding mimal sim zong thupha hong piaksak ngiat ta in. Tuni hunte a kipatna a laizang a tawp dong Kha Siangtho Topa nong kithuahpih ngiat ding utin, hih thu teng khempeuh Topa Jesu min suangin ka hun teng kong ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Cross lampi cih la tawh Topa min phatna nei nung. Hamsatna zumhuaina ahi, hiai sim lei in theisiam lo, tua cross lampi pen sim lei a ding haina lel ahi zaw. Cross lampi zong thupina ahi lo. Cross lampi zong gimna le thuakna ahi. A laitak ah ka Topa a thuakna cross zong gimna le zumhuaina cross ahi. Kiletsakna, ki-uatsakna na kilum ta maw? Cross lampi kiniamkhiatnate ahi zaw. Hiai sim lei pahtaknate na paisan ta maw? Cross lampi zong sim lei paisan ahi. Cross lampi zong thupina ahi lo. Cross lampi zong gimna le thuakna ahi. A laitak ah ka Topa a thuakna cross zong gimna le zumhuaina cross ahi. Tua cross lampi ka zuih ciangin sim lei a dingin kilhbelh in ka om a, sim lei ahi keng. Tua cross vang in ka bangkim ka nusia ta a, tua cross lampi ka lampi ahi ta. Cross lampi zong thupina ahi lo. Cross lampi zong gimna le thuakna ahi. A laitak ah ka Topa November kha suakte thungetsakna zang nuam mah ing ah, November kha suakte hong dong din nading un ah Jesu min tawh zawn ing. Kei zong hi pah lai ngei. Nam hang ei leh. Topa Pasian, na tate nong itna nong telsak semsem a, ka nisim nuntakna uah nangma nong kalsuanpihnate hong ngahsak bek hi loin, cidamna hong pia in, ludamna hong pia in, sep le bawl, sangkahte sangkahna mabante ah zong a hi thei bang ciangin nong kalsuanpih manin ah na tungah lungdamna kong puak masa uh hi. Tuni-in mi tampi takte in ah dahna khitui luanna tawh zang kha phial mah taleh, na tano hi teng bangin amau suah nite hun manpha zang thei ka hih manun na tungah lungdamna kong ko uh hi. Pawlpi nong kepna hi, Topa na tung lungdamna kong puak uh hi. Tukum suah ni a zang na tate khat kim ciat tungah nangma Kha Siangtho kiang pana hong pai lungkham mite lungnopna hong piaksak inla, nangma thu sungah a kihen mite suahtakna bek tham loin, pilna siamna a zong na tate pilna siamna a zonna uh zong mite bangin ah pilna siamna a kicing a ngah zote hong suaksak bek tham loin, sum le pai ah zong na tate ahi zongin, inn ah Topa Pasian naute tawh ahi zongin, inn ah innsung bante khempeuh a sem na tate khempeuh zong ka hihna ciatciat vuah nong kep ding le ka maban ciatciat vuah nong gualzawhpih dingin kong ngen uh hi. Tukum in ah hih suah nite nong zatsak mah bangin hong tung ding 2021te ah zong lungdam tak le maitai kipak takin hong zangsak inla, nangma hoihnate tukum sangin maikum ah a thuk zaw, a zai zaw, a sut toto zo dingin le tuni tan ciang dong ka nute uh gil sung panin tuisik pan hong khui tuah a, mihing picingin hong koihin gam nuam pen, gam khangto pen munah nangma hoihna hong phatsak Pasian tungah ka lungdamna khempeuh uh gawm kik in le pianna nu le pate tungah zong ka koh theih loh uh thuphate mah zong hih lai mun pan nangmah a pia Pasian tungah lungdamna ko khawmin ka Topa Jesu min tawh ka lungdamna khempeuh hong gawmin thu hong ngen ung, kong biak Topa Pasian aw. Sumpi apna nei ni. Siangtho vanglian Topa, nangmah bia ding pai ding kong pai laitak un ka pumpi ka lungsim uh bek hi loin nangma nong piaksa thupha tampite lak panin Topa, sawma khatte ahi zongin, Topa citpiaknate ahi zongin, gammial nasep nadinga mission sumte ahi zongin, zinghuan nitak huan panin Topa kong khenkhiat uh khutphamte ahi zongin na mai luai kong lui uh hi. Hih sum le paite ahi zongin, hih khutphamte ahi zongin a siangtho a namtui hong sansak ta in. Hong piakhia mimal bangkua le kong biang tungah Topa, nangmah in na thu, nong kamciamsa om mah bangin vantung kongkhakte hongin ah na thupha tampite a ngahna hong suaksak ta in. A kizat a kizekna zong Topa muibunin Topa kha mangthang tampi takte nangma kiang hong tun sum le paite nong hihsak ding utin, hih sumte Topa Jesuh khat bek min suangin na khut siangtho muanhuai sung kong ap kik uh hi Topa Pasian aw. Amen. Tuni thuzaksak ding thu nih om hi. Khatna ah Pa Khen Khup le Nu Sawm Dimte tanu a liauhuaipi kum 9 cin Topa tung lungdam kohna in pawlpi adingin ah nekkhawm le pulpit pak hong sik uh hi. I biak Pasian in liauhuaipi kum sawt khansauna hong piaksak ta hen. Liauhuaipi le November kha suak khempeuh happy birthday. Ke, Michael Sani Ni Ciang, Tang Na Thawn le Lia Ciang Boihte pumkhat suahna nitak nai 4 in kipan ding hi. Pawlpi bup mopawi a hong sam ahih manin i vekpi in pai kim ciat ni. Pheisa ngah lote zong monu le mopa in hong vaikhak ahih manin hih media tungtawnin khatvei kong sam kik uh hi. Kitenna man khit ciangin ah innteekten hong piak ahi an le tuite i zatsak kim ciat nangin ah hih teng pan khatvei hong sam kik lai ung. Nupa suak dingte i biak Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Amen. Maikal Sani ni ciang i vekin kimu kim ciat ni. Tangna Thawn le Lia Ciang Boite mopawi ah lungdam. Media panin ah kong pulak ding uh tuna teng hi. Maikal Sani ni le Nipi ni ciangin cidam ludam takin kimu kim ciat ni. I biak Pasian thupha hong pia ta hen aw. Mopawi nai tai. Tuni media-te lapsuk nawn lo kei ciangin ah tingkhensatte hong simpak ning in ah, a nih veina Church Council meeting, October 25, 2020, a hun nai 4 le 45, meeting lum, meeting kah vekpi 16. Upa Dal Boih thungetna tawh nai 4 le 45 hunin meeting nuamtak kipan hi. Limtak na ngaihsak vo maw. Pawlpi sumsen pulaknate, pawlpi sumkempa pulakna, pawlpi sumkem upa pulakna, WM sumkem pulakna, Youth Director sumkem pulakna, Sunday School Director sumkem pulakna, vekpi in lungdam takin kisang hi. Church Council thukhensat 3, 2020, ZCC Columbus pawlpi biakinn mortgage loan a cian laiteng khempeuh piak khit dingin Church Council meeting kah vekpi thukimna tawh kikhensat hi. Khutbetna tawh muak dih ni, Topa hoih ei. Tuni a tunung kal a kipanin ah hih biakinn pen payment om nawn lo ei a hi ei. Amen. Church Council thukhensat 4, 2020, enna bylaw 32na om bangin ah kumcin letsong bulletin tunga om teng mimal kim dollar 50 ta piak dingin kithukim hi. Thukhensat B-na, Sia Khai Boih, Sia Cin Cin, Siamah Cing Khekte zong kumcin letsong khasimin a piak zah tek mah kipia ding hi. Hih kumcin letsong tawh kisai in ah, kikupna kinei kik in ah, a tawpna final ah hih bang a suak kik suak hi. Church Council thukhensat 5, 2020, khatna, ZCC Youth Director Sia Ngin Kam Cin in pawlpi kem siapa Reverend Doctor Thang Cin Pau tawh khut kilen khawmin nasep khop ding a khensatna thu Church Council ah limtakin kikupna kineih khit ciangin sia pastor khat dingin kikipsak hi. Khutbetna tawh muak ni. Nihna, Sunday School Director Sia Lian Khan Khai in pawlpi kem siapa Reverend Doctor Thang Cin Pau tawh khut kilen khawmin nasep khop ding a khensatna thu Church Council ah limtakin kikupna kineih khit ciangin sia pastor khat ding hi dingin kikipsak hi. Khutbetna tawh muak ni. Thumna ah Women Ministry Director Siamah Cing Lun Dim in pawlpi kem siapa Reverend Doctor Thang Cin Pau tawh khut kilen khawmin nasep khop ding a khensatna thu Church Council ah limtakin kikupna kineih khit ciangin siamah pastor khat hi dingin kikipsak hi. Khutbetna tawh muak ni. Church Council thukhensat 20, 2020 kum a dingin kumcin makai thak kiteelna November 22, 2020 ni neih dingin kikhensat hi. Tukum pen kiteelna pen November khan nei ding hi hang. Kumpi kiteel tawh kibang maw. A nga veina upa meeting tuni hi in ah a hun nai 10 hi. Meeting kah pen 11 kipha in ah Upa Kap Pau thungetna tawh nai 10 le minit 20 hunin meeting nuamtak kipan hi. Thukhensat 18, 2020, Men Retreat December 28, 2020, nai 7 pan nai 9 om ding hi. Papite khempeuh, pawlpi sungah papi khempeuh, papi cih ciangin ah zi om ta le om ta kei leh papi khin khempeuh maw. Ka cih ciang tangval hi lo teng maw, tua pen a tuam khat in ah kimuhkhopna nei in ah bangci dia kikamkupna, i innkuan sung bek hi lo, i muhna i kim i pam khempeuh kikum in ah tua thusinna kinei ding hi. Nai 7 pan nai 9, December 28 hi. Tua hi ciangin B-na ah husband and wife retreat maw, nupa kop thusinna December 29, 2020, nai 7 pan nai 9 mah om ding hi. Cancer sina ah a pai zo khempeuh siate innkuan in letsong pia ding hi. Letsong deih peuh pai loh hammuah hi ta ei tun. 19na ena thukhensat Christmas Eve phungelna Chairman Upa Thang Bawi, Salmon Reverend Paupi, Reverend Doctor Paupi. Tua ciangin ah Bina Christmas Day nai 2 PM Chairman Upa Kham Tan, Salmon Reverend Lang Do Kap. Sina Christmas ni nekna dawnna om ding a, Men Ministry te ki-ap hi. Thukhensat 20 New Year Eve phungelna Chairman Upa Dal Bawi, Salmon Sia Khai Bawi. New Year Day Chairman Upa Pau Sau, Salmon Sia Cin Cin. Thukhensat 21, 2020 ena Music One update ding khensatna. Atlanta pan hong zin ahi Pa Khual Ta hong deihsakna tungtawnin musician te lunggulhna Music One te a kisam bangin behlap dingin kikhensat hi. Zat nuam pah ei tun zong. Ging vauvau pah ei. Bina Tang Lam Thang le Tang Tualte nasep senpi lohna hang le dam lohna hangin October kha innsap dollar 1174 le pia 75 te pawlpi in kipiaksak hi. Vekpi thungetna tawh meeting nuamtak kizo hi. Lungdam. Zang nop thei mawk eng uai. Thuzaksakna veve maw. Nekna dawnna la hi. I biakinn mawk i khin ta maw. Lungdam mahmah ei. Tuamtuamte. Mangpawi zong maw taw. Mahmah hi. Khangnoten budget hau mahmah lai hi maw na lau vet kei maw. Nungak tangvalte na hanciam peuh le cin. Church Council sum report ah tampi tak cian lai hi ci maw taw theisak. Mangpawi khat ciang pawlpi mi le pawlpi mi a kitenna dollar 500 pen bel khangnoten lau vet lo hi ci maw taw. Thei lap nuam ang e. Hai le i zaksa mah bangin ah Pasian in ah a phuhsa ZCC Columbus pawlpi in phung uh toto in ah pawlpi kem siapa tawh khut kilen khawm dingin ah sia thum Topa in hong pia ahih manin ah apna nei nuam hi hang. Tua ahih manin ah Sia Khai Bawi, Sia Cin Cin, Sia Ma Cin Khekte a mai-ah nong pai nading uh leh a kiseh pahtawina dialkhai, dial awh pia dingte zong a mai-ah hong pai in ah mipite lam hong nga le cin maw. Khutbetna tawh buak zai a ni. Tuni a kipanin ah Sia Khai Bawi pen Mangpau ah Pastor Khai Bawi hi ta hi. Sia Cin Cin zong Mangpau ah Pastor Cin Cin hi ta hi. Sia Ma Cin Khek zong tuni a kipanin ah Pastor Cin Khek hi ta hi. Topan a thakin ah hong zatsak semsem ta hen. Pahtawina dialkhai awhsakna hun i sak ni. Dial awh maw. Lai Siangtho Hong sim ning in ah, tua khit ciangin ah vekpi in thungetna neisak ni. Matthai lian 28, a neu 19 le 20. Tua ahih ciangin note pai unla, midang khempeuh keima nungzui mi suaksakin, Pa min, Tapa min le Kha Siangtho min tawh tui sungah na phum un. Tua ciangin note tungah ka hong gen thute khempeuh a zuih nadingun na hilh un. Hun bei dongin note a hong ompih tawntung ding ka hihna thu phawk ta un, a ci hi. Thungen ni. Mipite in zong i mai-ah hong ding i sia thakte i lungsim tawh i zong in ah, i suahtak bangbang in ah thupha pia in thu ngetsak ni. A nungta kong biak Topa Pasian aw, na phuhsa Zomi Christian Church Columbus pawlpi kum 11 bang Topa in nong tonpih a, Pa Pasian aw, mihing lam panin a kicinna om lopi mah nangman nong zang a, Pa Pasian, hun khat khit hun khat, kum khat khit kum khat, kimakaihnate hi zongin, kilawmtatnate hi zongin, Pa Pasian aw, vai tomtom hawmkhawmnate khempeuh ah haksatna buailuatnate om het loin, khut khat tawi khe khat khai bangin ah Topa nangman nong tonpih ahih manin ka lung uh dam mahmah hi. Pa aw, hih pawlpi in ah mihingte neihsa hi lo a, ka Topa Jesu in ah hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding hi a cih mah bangin, Jesu neihsa pawlpi ahih manin, tuni-in hih pawlpi nong tonpih, nong zawhtohpihnate hangin lungdam kong ko phapha uh a, Pa Pasian, nangma pawlpi a kem dingin, Pasian aw, nangma tuute a kem dingin, khat bek hi nawn loin thum bang nong behlap tak ciangin ah ka lungdamna uh kigen thei lo hi. Pa Pasian, na tuute nangman in ah nangma deihna bangah an lim nono a vak zo ding, a pata zo ding, a kem a khoi zo ding le thuman thutak lampi ah a tonpih zo, a makaih zo tawntung dingin ah, Pa Pasian, tuni-in nangma mai le na mi siangthote cite mai-ah lungsim khensatna tawh hong ki-ap ahi Sia Khai Bawi ahi zongin, Sia Cin Cin ahi zongin, Siamah Cing Khek ahi zong, nangma tungah kong ap uh hi. Pa Pasian, lungsim thahatna, pumpi thahatna, kha thahatna nangman piaksak ta in. Topa aw, amah hong guak hong tonsak kei in ah, Pa Pasian, keimah nong zat mah bangin, nong tonpih mah bangin zong amau teng thum hong tonpih in. Cinglo tak lopi mah nong zat manin ka lungdam a, cinglo tak lopi mah amau teng thum mah zong nong zatsak dingin ah kong ap hi. Pa Pasian, ko mihingte in ah na khat bang lel in ah vanzat khat bang ka hi uh a, ahi zongin nang nong zat tak ciangin ah, aw Pa Pasian, mihingte lungsim kikhelin, Pa Pasian aw, mawhna, khelhnate, thanemnate le nangmah kong taisan khakna uh, kong nialnate uh pan kiphawk kikin nangma kiang hong zuan thei ka hi uh a, Pa Pasian, ka pu ka pate uh in ah kimci ciat tangzang kiguan cih mah bangin, nangma tuute a makai ding, lam a lak dingin ah tangzang li bang nong pia ta, ka lung uh dam mahmah hi. Pa aw, lungdam aw, hih pawlpi nangman nong lamto in hong makaih tawntung in ah, Pa Pasian, tangzang dingin li nong piakna tawh kizui in, mailam ah zong Pa Pasian, na tuute leitung thu, kha thu, vantung thu ah hih sangin, a beisa sangin a limci zaw, a namtui zaw, a sang zaw, a lian zaw makaihzawhna le na pawlpi kiphungvuh semsemna, kha thu ah, leitung thu ah nangma deihna bangin ah kiphungvuh semsemna ka neih theih nading uh hong hisak ta in. Bek tham lo in ah Pa Pasian aw, hih nangma phuhsa pawlpi hangin ah Zomite muan le suan pawlpi hong hisak tawntung in ah, leitung bup in ah nangma minthanna a zak semsem nading uh, a tel nading uh le nangmah tawh kinaizaw nuntakna a neih zawh semsem nadingin ah pawlpi thupha hong pia in. Kote tawh khut kilenkhawm dinga nong piak ahi. Aw, upate hi zongin, numei makaite hi zongin, khangno makaite hi zongin, Sunday school sia siamahte hi zongin, men makaite hi zongin, E&M makaite hi zongin, miscellaneous makaite hi zongin, building makaite hi zongin, aw Pa Pasian, makai tuamtuamte hi zongin, Pa Pasian, thu um mite khempeuh zong kote mah tawh a kibangin ah hong zangin ah, Pa Pasian, kote kiphalna zah tantan nangma gam le lei a ding, na pawlpi a ding, minam khantoh nadingin ah nong zat ngiat dingin ah thu kong ngen uh hi. Pa aw, kote in ah a kipiakhiate ka hi uh a, a kiphalte ka hi uh a, kote sepzawh bangmah om kei. Tua ahih manin nangmah a sem dingin ah kong ngen uh hi, kong ki-ap uh hi. Nangmah nong sem ding na hih manin lungdam thu ko kawmin hih thu teng khempeuh Nazareth khuami Jesu min suangin thu kong ngen uh hi, Pa Pasian aw. Amen. Khai le. Bible study. Bible study a ni ang ci ko lo dia. Lusei pau tua dah val thei nawn lo maw. Mangmuhna lian 12. Mangmuhna lian 12. Lem ciat ni maw, vekpi in ah lem ciat ni. Zaknop toto e nguai. Zaknop toto e. I lunggulh mahmah kinoset ziahziah mah lunggulh kei hang e. Bem ci kinoset om lo zaw kua teng kikhawm ci zong kithei zo nawn mahmah lo i ciam a. Khut hong khak leng zong a ton kik ding vive i ciam a. Bangmah ci pah sam ding ci ai sam luang mah tak kisuak ta lo. Lungdam hang e, hong tel kim ta ing e. Mangmuhna lian 12 sim ni na. Thulu pen numei le gulpi. Tua ciangin vanah lim lamdang lian khat hong kilang hi. Puansilh bangin ni silhin a khe nuai-ah kha omin, aksi 12 a kisuanna lukhu a lu tungah a khu numei khat om hi, ci-in ah. Lim lamdang lianpi ci ahih manin ah nidang a limte hi lo in ah, a cian lai gimna lianpi kum thum le lang sunga lim sagih kilakin a tua sungah a masa pen thu ahi hi. Numei cih tak ciangin ah Hosea lian 2 a neu 16, a dang Lai Siangtho bulphuh thum le li om lai-in ahi zongin sung gelh keng in ah, numei cih tak ciangin numei taktak cihnopna hi lo in ah Israel-te a gennopna ahi hi. Puansilh bangin ni silh cih ciang tua Israel-te i kipahtawina, amau i min neihna vangliatna a gennopna ahi hi. Khe nuai-ah kha om cih ciangin ah hih kha cih pen biakpiakna a gennopna hi, worship a gennopna hi. A neu nihna in leng tua numei naupai hi a, kei nai kei, aksi 12. Aksi 12 a cih tak ciangin ah Israel minam 12 gennopna hi. A neu nihna sim ni. Tua numei naupai hi a, nausuahna na tungta ahih manin nasa in a kiko hi. Nausuah natna tungta ahih manin nasa in kiko ci-in ah, a khiatna in ah Israel mite in ah kum za tampi a ngak uh Messiah hong pai ding in ah, a diakdiak in ah Jesu hong pai ma deuh in ah Rome Empire te khut sung panin ah suakta in Messiah in ah Israel mite, mataw, amau teeltuam mite hong honkhia ding in ah Messiah tawh kumpi in hong ding dingin leitung uk ding cih amau i lametna hi in ah, i suahna sa in ah kiko cih ciangin ah tua Messiah in ah Satan khut sung pan ahi zong, mawhna sung pan ahi zongin ah sihnate khempeuh susia in Pasian gam phut ding cih pen amau a lamet den uh ahi ci-in ah hih sungah nasa in kiko a cih a khiatna. A ban sim lehang, tua ciangin lim lamdang a dang khat mah vanah hong kilang lehleh hi. Gulpi san a lian mahmah khat om a, lutang sagih le ki 10 nei a, a lutang sagihte ah lukhu mah nei ciat hi. Ci-in ah gulpi lian mahmah khat a cih tak ciangin ah numei hi Israel-te i gal Satan a cihnopna hi in ah, gulpi cih kammal pen Mangmuhna laibu sungah mun 13 sungah na na kigelh hi. Lutang sagih, ki 10 le lukhu sagih cih ciangin Israel-te tenna mual sagih, kumpi sagih, a hong piang lai ding kumpi gam 10 a gennopna hi in ah, Satan in ah pengkul sagihna maw, nung in a guk ciang man ta hangin ah, pengkul sagihna a kitum dong pen Satan in ah hih leitung uk ding cih hih mun satak a gennopna ahi hi. A neu 4na sim leng, a mei tawh vanah a om aksi seh 10 suah seh khat vatkhia in leilak a denna hi. A nau a suah phetin a ne pahpah dingin nau suak dingin a kithawi tua numei mai-ah a ding hi. Ci-in ah a mei tawh aksi seh thum suah seh khat, aksi cih ciangin ah vantungmi seh thum suah seh khat hi in ah, Lucifer le Satan i cih pen nidang in ah amah i worship leader sep lai in ah amah pen Lucifer min pua in ah Pasian dem ding a cia a ngaihsut, Pasian dan in ah kinei in ah om ding a cih bek nangawn pen Pasian in deih lo in ah, a tom in ah Isaiah Lai Siangtho sungah gen mah bangin ah vantungmi seh thum suah seh khat zolin si zongin ah Pasian a langpan sawm tak ciangin ah Pasian in ah hih leitungah ama zol teng leitungah hong lawnsuk in ah tua teng dawi suakin kha gilo hong suak in ah tuni ciang dong mah thu-um mite nangawn in ah, sikha cia i lau mahmah zong maw taw, misite kha hi peuhmah lo in ah tua a kilawnsuk vantungmi seh thum suah seh khat a khial vantungmite i, amaute tungtawna hong khang ahi khanin nasepna, dawite nasepna, tua seh thum suah seh khatte pen amau a dingin ah, bangci dia a pupi uh suak lo dia maw, a khanggui kipatkhiatna suak hi. A neu 4na zom lai le nau suah phet nek sawm ci-in ah Herod kumpipa i thupiakna tawh Topa Jesu a suah khit tak ciangin ah pasal no kum 2 nuai khempeuh thah ding cia thupiakna pen Satan i nasepna hi in ah, ahi zongin Pasian i geelna tawh, tua geelna pen Satan in ah nawngkaisak zo lo, khaktan zo lo ahih manin ah Khazih hong suakta in nang le kei tang dingin ah, Pasian Tapa Jesu sihna hong thuak, Pasian i a geelna teng tangtung cih, hih mun santakah nau suah phet a nek sawm cih pen Satan in ah a nek sawmna pen kua na zang hiam cih leh Herod kumpipa na zang cih hih munah kimu thei hi. A neu 5na, tua ciangin tua numei in leitung minam khempeuh sikciang khut tawh a uk ding ta pasal khat hong nei hi. Ahi zongin tua naungek pen thakhatin kilakhia in Pasian a tutna a tokhom ah a kipaipih hi, ci-in ah. Sihna in len zo lo in ah Jesu pen vanah kilato in, vanah kahkik in, Pa Pasian i taklamah eite adingin a siampi lian pen hong sepna thu hih sungah hong gen hi. A neu 6na, 6na sim ni. A numei pen Pasian in ama adingin a bawlkholhsakna mun gamlakah tai-a, tua munah ni 1260 sung kikhoih ding hi. Nungai sinsa mah tawh hih kum 3 le lang khit a pen teci nihte Pasian vantung pan paisak ding a, ahi zongin ah tua sunga kum 3 le lang sungin ah Pasian ama teeltuam Israel mite pen gamlakah koihna hih sungah amau bittaka Pasian na na kemtuam ding cih, ni 1260 ahih kei leh kal 42 ahih kei leh kum 3 le lang mah tawh, hih a gen kikna hi. A neu 7, tu-in vantungah gal kidona hong om a, Michael le a vantung mite in gulpi le vantung mite a do uh hi. Vantungah gal kidona Satan a kiat masak a kipan vanah kidona om zelzel in, mi siangthote in zong tuak kha thei maitak hi ci-in ah. Dena i gen masak ahi vantung mi seh thum sawh seh khat pen Lucifer in ah hih leitung hong tuaksukpih khin napi in ah, Pasian in ah ama i ciangtan ni tung nai lo ahih manin ah dawimangpa Satan pen vantungah lengto thei lai, va hawhhawh thei lai, va nawngkaisak thei lai. Bang donga nawngkaisak thei hiam cih leh, Hebrew Lai Siangtho sung khawnga le hiah Roma a lian 8, a neu 33 le 39 en leng hong mawhsak den thapai ve. Jesu in Honpa le Gumpa i san khit ciangah sisan tawh hong tatsam mi siangthote pen dawimangpa in a pa kiangah hong mawhsak den kei ve. Hih nu hih pa pen Jesu Honpa le Gumpa sang khin napi in a gamtatna tua ci, a kampau zong tua ci hi, zong gina tuan lo hi. A tuamtuam, a tuamtuam, a thanemna a tuamtuam pa kiangah aman na na mawhsak den thapai hi. Satan pen vantungah paikhuan om lai hi tun. Ahi zongin ah Jesu in ah tua zak ciangah pa kiangah hong thumsak den, pa kiangah hong gum den, tuni ciang dong mah. Tua ahih manin ah Jesu hangah ei pen mihoih lopi, mihoih i tan den thapai. Hong mawhsak den pa i a kiciangtan ni tung nai lo ahih manin tuni ciang dong mah thu-um mite zong khat le khat i kimawhsak den thapai zong pen dawimangpa nasepna hi ve. I thanemna khawng, kihawmthawhna khawng, i mawhna khawng gen ni ci, i gen khop tek ding om ding. Tua pen bang hang hiam cih leh dawimangpa na sem lua. Ei leitung mite cih thadah Pasian mai-ah zong hong mawhsak den pa, hih mun santak a neu 7na sung, 7, 8, 9na sungah kimu maw? Tua ahih manin ah hih sungah bang hiam cih leh tua gal kidona om uh ciangin ah gulpi in a guallelh ahih manin tua gulpi le a vantung mite vantungah kiomsak nawn lo hi. Tua ciangin tua tanglai gulpi dawimangpa ahi kei leh Satan a kici leitung mi khempeuh a khempa pen a vantung mite tawh leitungah kilawnsuk hi. A ni a cin tak ciangah paikhuan om nawn lo, kilutsak thei nawn lo. Job bang en leng, Job bang en leng pen, Job pen mi citak, mi hoih hi napi in ah Satan pen Pasian kiang va pai mawk ahi, va pai in ah permit va ngen mah tawh. Pasian zong lungduaisa taktak in, kei bang hi leng seh thum sawh seh khat kai khin bel, lawnsuk bel, nang tawh kisai nawn keng ci kha ding a, a kuamah tek mah tawh. Ahi a Pasian in khuan pia lai mawk hi, a ni tung cing nai lo ahih ciangah Job va kiang va pai in ah a nuntakna lo teng a ut a nuam a na hi na hih lai mah tawh. Tua ahih manin tuni ciang dong mah eite hong mawhsak den pa ahi zongin Job tungtawn en leng pen Satan in na na semsem lai in ah hih mun santakah a ni a cin tak ciang vantungah kiomsak nawn lo, kiomsak nawn lo. Hih a kiomsak nawn lo pen bang ciang dong ding hiam cih leh, bang ciang dong hiam cih leh pengkul 7na ciang a khol kan kinin zomsuk phot ni. Tua ciangin vantungah nakpitakin awging khat ka za a, tu-in Pasian in hong honkhia khinta a, kumpi vangliatna a neihna hong lakhia khinta a, amah Khrih in aana a neihna thu lakkhia khinta hi. Bang hang hiam cihleh a sun a zan eite Pasian mai-ah dingin i sanggamte mawhsakna a gen tawntungpa tu-in vantung pan kilawnkhia khinta hi ci. Tua hun tak ciangah Satan pen vantungah lutkhuan om nawn lo inah hih leitungah kilawnkhia suk pan ding. I sanggamte inah tuuno sisan le thuman a genna uh tawh amah na zo uh a, a nuntakna nangawn uh na pia ngam uh hi ci. Tuuno sisan tawh gupna a ngah a diakdiak, ei Gentile mite gupna i ngah nading lampi dang om peuhmah lo inah Jesu sisan tawh gupna a ngahte i hi a. Israel minam 12te sungah zong pha lo. Ahi zonginah eite hih mun santakah tua bangah tuuno sisan tawh maw, tuuno sisan thu le thuman a gente nangawn zong pen amah na na zo uh a ci, nuntakna nangawn uh na pia ngam uh hi ci. Sisan tawh leisate inah thuman thutak gen inah nuntakna nangawn pia ngam. I nuntakna beilawh donga i upna i cihtakna thu maw, hih mun santakah ei hihna hong gensuak hi. Tua ahih manin vantung le tuate sungah a teng mi khempeuh aw, lungdam un. Ahi zongin vantung panin dawimangpa hong kilawnkhia suk a, hun tomno bek a neih lai ahih lam thei ahih manin leitung le tui tungah a omte adingin lauhuai mahmah ding hi hong ci hi ci. Vantung pan kilawnkhia suk khin ahih ciangah vantungah bel lungdam inah aw ta lutkhuan om nawn lo ahih maninah. Dena i sim khat mi siangthote nangawn zong tuak kha thei maitak cih pen hih commentary lai gelh te i a gelh hinah ka upna ciang khat zong mai ve. Mi siangtho lak khit tak ciang zong dawimangpa pen vantungah hawh thei lai ve. Tua ciang mi siangthote pen bittaka i om theih nadinginah suakta taka hun nawn i zat theih nadingah vantung mite in hong cing cih pen hih mun santak a gen nopna hi tam cih khat maw. Bang hiam cih leh dawimangpa pen hawh hialhial thei lai cianga tua man vantung mite deihtakah hong cin a kul ding cihna hih mun santakah kei bang ka san theihna khat hi. Gulpi in leitungah kilawn khinta ahih lam thei ahih manin tapasal a nei nupi a delh dingin hong kithawi hi ci. A kilotkhiat lam a theih tak cianginah tapasal a nei nupi cih ciang Israel mite delh ding kithawi a, ahi zongin tua gulpi in a sukkhak theih loh nading kum 3 le langdena ni 1260 Israel mite gam pualamah gam sungah Pasian in bittaka a kepna muvanlai gol mahmahte kha tawh a kibang kha nih, tua kha nih tua numei a kiguan hi cinah i mun santakah Pasian inah muvanlai cih cianginah Palestine gam a om bata muvanlai thahna tawh a kigenteh hinah Pasian tua Israel mite gam sung om sunginah a tum nang diakin a bittakin kem ding. Tua hi kei leh lawmpa cih ding lawm bel hi sam kei ven. Satan vantung pan kilawn khia suk khin tai ca. Ei mite bel lawm kici ziau mawk in ama. Satan vantung pan kikhia suk khin mawk ai cianga tua Israel mite bang ci nungdelh ci mawk ai. Tua hi cianga Pasian deihtakinah bittaka a kep kul. Tua a kepna pen bang hiam cih muvanlai kha tawh na genteh hi. Bittaka a tum dang deuh a muvanlai thahatna tawh Pasian in kem ahih manin Satan inah Israel mite nawngkaisak zo lo. Tua ciangin tua numei tungah gulpi, hi lo. Ahi zongin leitungin tua numei na huh a ci. Gulpi kam panin a luang tuite a kam tawh na hup kang hi ci. Hih mun sanah tua banginah Satan inah a sep tak cianginah ahi lo. Bang ciang na sem lai hiam ci, galkap na sem mahmah. Kawlgam bang hileh tua dialsan okte suak dei maw. Galkap na sem mahmahte zang Israelte do dinginah Satan in paipih dinga. Ahi zonginah Pasian inah Israelte a honkhia dinginah a gupna inah zi in nasiatakin lingsak in ah, tua galkapte pen na na zo ding te ahi zongin ah, tua tak ciang tu laitak a Judah mite, Jew mite sungah zong thu-um mi na na om veve mah tawh. Tua hih mun santak ah numei suan le khak, numei suan le khak dangte cih pen bang hiam cih leh Israel, Jew, Israel mite ahi lo ei, Gentile mite, tuuno sisan tawh a kisawpsiang mite i hi zongin ah, Jew mite sung pan ah tuuno sisan Jesu a sang theite, tuate nih a gennopna ahi hi. Hih mun santak ah tuate pen hih mun santak ah a neu 17na bang na ci hiam, tua ciangin tua numei tungah gulpi heh mahmah, tua numei suan le khak dangte ahi Pasian thupiakna zui-in Jesu thu ah kiptakin a om mite a sim dingin kuankhia a, tuipi gei-ah dingin a om hi ci. Satan zong na na dual tuan lo maw? Na na dual tuan lo in ah, tuuno gupkhiatsa mite pen a do dingin ah tuipi gei-ah ding lai hi ci-in ah. I mitkha tua bangin koih lingleng ni in ah, mai nipi ciang zom ni maw? Lauhuai, lauhuai mahmah mawk maw? Tua ahih manin ah, tuni in ah hih mun santak ah i phawk thakthak ding ah pen bang hiam cih leh, tuni ciang dong mah Satan pen vantungah paipai thei lai in ah, Pa Pasian mai-ah nang le kei hong mawhsak den ahih manin ah, tuni in khat le khat i kimawhsakna, i kigensiatna cih pen bel, a khaici pen koi pan hong pai hiam cih thei leng kidophuai mahmah mah tawh. Cih khat, tua khat hih mun santak ah phawk thaksak nuam hi kei a kipan maw? Lungdam mahmah ei, Topan hong telsiamsak ta hen. Nekkhawmna tawh zom nuam hang. Topa Jesu in Pa le Gumpa sanga tuiphumna nei khin thu-um mite khempeuh i omna panin ah dingto in ah Topa ankuang zangkhawm ni. Thungen ni. Kong biak Topa Pasian, leitungah nangmah lim le mel sun ding nong bawl a, mawhna hong lut tak ciangin ah nang tawh kizom thei nawn loin ko uh hangin nangman na bawlsa leitung mite nong itna kiam loin nangmah tawh Eden huan ah nuamtakin omkhop theihnate mah bangin ah na vantung gam nuamah ka mankhawm theih nadingun Pa aw, na tapa neihsun Jesu hih leitung nong paisak a, tua Jesu kote hong honpa, hong gumpa le ka Topa uh hi ci-in sangin nangma mainuai-ah hong dingin Pa Pasian, ka Topa Jesu leitung hong pai lai-in ah hong vaikhakna om mah bangin ka Topa uh i a sepna, a gimna le ama i hihna hong gupkhiatnate ka phawk tawntung nading uh leh tuni ciang dong kote adingin ah Pa Pasian taklam a tu-in siampi lian pen hong sepsak denna thute ka phawk den tawntung nading uh ahi zongin na pang pana luangkhia na sisan manpha le satnimna, bawlsiatna, ze-etna le sihna a thuak nangma pumpi ka phawkna in khomun le lenggah tuite zangkhawm ding hi ung. Kote tawh hong omkhawm in ah hih ka nekna hang in ah lungsim pumpi kha cidamin nangma deihna bang ka nuntak zawh semsem nading uh sak ta in. Jesu min phatin ka zangkhawm ding hi Pa Pasian aw. Amen. Ute naute, tuni Bible study i neih mah bangin ah leitungah i thuak khak thute, nat le sat ahi zongin, gimna tawlna ahi zongin ah, simmawh bawlsiatna, gensiatnate ahi zongin, i nasepna, i sangkahna, i khualzin gamvakna, i ni omna, haksatna i tuah laitakin, kei bang mihing leitungah om nawn diam ci-in ah i ngaihsut hun om kha ding a, i luzang pan a khitul dong thuak haksa in ah, cih nading thei lo in i om laitakin ah, i Topa thuaknate tawh tehkak lehang bangmah tham hi peuhmah nai lo hi. Tuni nupa kal innkuan sung vai i ngaihsut ciangin ah, cih nading thei lo in mangbangin i tate makaih zia ding, innkuan sung kalsuan zia ding, lungkham sinkham i om laitakin ah, nang le kei adingin ah hong thuaksak i Topa Jesu thuaknate lungngai khawm in ahi lehang, lungdamna cih sim loh a dang eite ading bangmah om kei. Tua Topa thuaknate lungngai khawm in ah, tuni-in a kibangin nang le kei in zang khawm ni. Te naute lungdam hang. A siang zo lo, a hoih zo lo, a gina zo lo, a citak zo lo pi mah Jesu sisan hangin ah mihoih misiang i tandenna, i Topa hong kilat mateng kuamah kicing khang. Ahi zongin Jesu in ama sisan hangin ah kicing hong ci hi. Mihoih hong ci hi. Misiangtho hong ci hi. Tua Jesu sisan hangin ah i lungdamna zahzah, i lungsim a lungdam ko in ah i Topa sisan phawkna lenggah tuite zang khawm ni. Topa thungetna lungsim kituak aw kiual takin nei khawm ni. Vantunga om kote Pa aw, na min siangtho ta hen, na gam hong piang ta hen, vantungah na deihna a kicin bangin leitungah zong kicingsak ta in. Nisimin ka khamkhop ding uh an hong pia in. Kote tungah hong mawhte ka maisak uh mah bangin kote mawhna zong maisak ta in. Khemna hong thuaksak kei in. Gilopa kiang pan hong honkhia in. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh nei tawntung ta in. Amen. Lungdam hi, tu kik ni. Khai le, ding to diam. Tuni-in ah Pasian in ah hun pha hong pia in, kimuh theihna mun tampi om hi mah ta se leh, amah biakbuk sungah ama min phat khawm thei ding, ama tungah lungdam kawm ko khawm thei dingin ah hun pha hong pia i biak Pasian minthanna khempeuh tang masa ta hen. Amen. Tuni-in ah Lai Siangtho mun khat sim masa ni maw? Johan a lian 3, a neu 16na a kituak takin na sim ni. Pasian in a Tapa khat bek a piak dongin leitung mite a it hi. Tua Tapa a um mite khempeuh in kisia lo a nuntak tawntungna a ngah nading ahi hi. Halleluiah. Tuni-in i phat ding i Pasian pen a Tapa neihsun piak donga hong it i Topa hi. Amen. Ama sisan tawh hong tanin, ama nuntakna piak zah dongin ah eite hong honkhia Tapa Jesu hi. Amen. Pahtawi khawm ding hi hang. Tua mah bangin ah eite laizangah na hong sem den, a tawntunga Pa tawh, Tapa tawh palaina hong sem den Kha Siangtho i muak kawmna in ah i lungsimte khatvei Topa tawh lungdam ko khawm ni. Tuni-in ah a phattak a biaktak Pasian nei kha ahih manin tuni-in ah lungdam ko khawm ni. Halleluiah. Topa, na tungah lungdam thu kong ko hi. Tuni-in ah Topa, nangmah a phattak a biaktak Pasian hong phat thei ding, hong bia thei dingin ah hun pha khatvei Topa Ka nuntakna Topa nong hawisak manin na tungah lungdam thu kong ko hi. Aw nangma hangin ah midik ka tan theihna, aw na sisan hangin ah Topa midik ka tan theihna, nangma liamma hangin ah Topa midik ka tan theihnate umin muangin nangma tungah lungdam koh biakpiakna lui dingin kong kisat laitakin Kha Siangtho Pasian aw, kote laizangah na hong sem ngiat ta in. Suakta lo mite suahtakna hong pia thei Kha Siangtho Pasian nangmah kong muak ngiat uh hi. Dam lo mite damna hong pia thei Kha Siangtho Pasian nangmah kong muak ngiat uh hi. Kote laizangah na hong sem ngiat ta in. A lamdang takin ah Topa nangmah kong muak ngiat uh hi. A kitel nai lo Topa Kha Siangtho Pasian in nangma na nasepnate tawh kitel theihnate ka kha mitte hong honsak ngiat ta in. Oh halleluiah, Topa phattak biaktak Topa nangmah na hi hi. Tuni in ah Topa Pasian aw, ka lungsim, ka pumpi, ka khate Topa nangman hong uk ngiat inla, hih phatna le biakpiakna sungah Topa nangmah hong kihel ngiat ta in. A lamdang takin ah Topa kote sungah na hong sem ngiat ta in. Nangmah kong muak ngiat uh hi, Topa nangmah kong muak ngiat uh hi. Nangma vangliatnate hih biakbuk sungah Topa hong kicingsak ngiat ta in. Halleluiah, halleluiah, Topa nangman neu pen pan lian pen dongin ah Topa nangma min phatna sungah Topa a kiciangtan lo nangma i Pa Pasian aw, na vangliatna khut tawh Topa kote hong len ngiat in. Halleluiah, Topa nangma khut sungah kong ki-ap uh hi. Jesu Kha Siangtho aw, tuni in ah nangma khut sungah Jesu khat bek min suangin Topa nangma khut sungah kong ki-ap hi Topa Pasian aw. Halleluiah, halleluiah, halleluiah ci-in ah i awte sang khan in ah thum vei Topa hoihna pulak khawm ni. Khat, nih, thum. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Khutbetna tawh Topa muak khawm ni. Halleluiah. Tuni in ah lamdang hong hehpihna Topa min phat khawm ziahziah ni maw. Mawhna le khuamial vangliatna susia, thahat in vanglian itna a neipa, minthang kumpipa, kumpite kumpipa. Ama hang van le leite kiling hi, gen zo lo za ding, lamdang vanglianpa, minthang kumpipa, kumpite kumpipa. Lamdang nong hehpihna, bei ngei lo nong itna, ka singlamteh nangawn kei tang nong puaksak hi. Ka suahtak theihna, na nunna nong pia hi. Oh, Jesu kong phat hi, nong sepsaknate hang. I buaina khempeuh a lemtuah kikpa, tagahte ama tate suaksakpa, minthang kumpipa, minthang kumpipa, thuman thutak tawh gam khempeuh ukpa, a tangpha mahmah mi bangin tang hi, minthang kumpipa, kumpite kumpipa. Lamdang nong hehpihna, bei ngei lo nong itna, ka singlamteh nangawn kei tang nong puaksak hi. Ka suahtak theihna, na nunna nong pia hi. Oh, Jesu kong phat hi, sepsaknate. I buaina khempeuh a lemtuah kik pa, takate ama tate suaksak pa, minthang kumpipa, minthang kumpipa, thuman thutak tawh gam khempeuh uk pa, a tangpha mahmah ni bangin tang hi, minthang kumpipa, kumpite kumpipa. Lamdang nong hehpihna, bei ngei lo nong itna, ka singlamteh nangawn kei tang nong puaksak hi. Ka suahtak theihna, na nunna nong pia hi. Oh, Jesu kong phat hi, nong sepsaknate hang. Thuakna thuaktu no kilawm hi. Hankhuk tung gualzo kumpipa kilawm hi. Thuakna thuaktu no kilawm hi. Hankhuk tung gualzo kumpipa kilawm hi. Thuakna thuaktu no kilawm hi. Hankhuk tung gualzo kumpipa kilawm hi. Thuakna thuaktu no kilawm hi. Kilawm, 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 oh, lamdang nong hehpihna, bei ngei lo nong itna, ka singlamteh nangawn kei tang nong puaksak hi. Ka suahtak theihna, na nunna nong pia hi. Oh, Jesu kong phat hi, nong sepsaknate hang. Halleluiah. Eite adingin hong sepsak i Topa hi. Amen. Topa in eite zawhna hi, phatkhawm lai ni maw? Topa ka kidalna lumleng, ka mun kibuaihuaina hi ta, amah tawh ton leng ka lampi nuam semsem ta. Ama khut in kei hong len a, muanhuai takin hong kem ta. Topa in eite zawhna hi. Amen. Thangsiate thangzang panin a kikhakhia vasa bangin, lamin diangin Topa min ka phat thei ta. Ka mawhna teng hong maisak, ka natnate zong hong damsak, nuam hilhial ka om thei ta, hong it Topa mai-ah. Sihna limguam, sihna limguampi sung nangawn, ka nawhkhang ka lau kei ding hi. Na mualtum le na ciangkhut in hong lungmuangsak. Ka galte omna mai-ah sabuai pha in an hong lui ta. Topa in eite zawhna hi. Amen. Thangsiate thangzang panin a kikhakhia vasa bangin, lamin diangin Topa min ka phat thei ta. Ka mawhna teng hong maisak, zong hong damsak. Nuam ngialngial ka om thei ta hong it Topa mai. Topa ka kikhalna lum le. Topa ka kikhalna lum le. Ka muan kim muan huaina hi ta. Ka muan kim muan huaina hi ta. Amah tawh tonkhawm le. Amah tawh ton leng ka lampi nuam semsem ta. Amah khut in kei hong len a, muanhuai takin hong ken ta. Topa i neite zawhna hi. Thangsiate thangzak panin a kikhakkhia vasa bangin, lamin diangin Topa min ka phat thei ta. Ka mawhna teng hong maisak, ka natna teng zong hong damsak. Nuam ngialngial ka om thei ta hong it Topa mai-ah. Sihna lim gumpi, sihna lim gumpi sung nangawn ka nawk hang ka lau kei ding hi. Na mawl tum le na ciang khut in hong lungmuangsak. Ka galte omna mai-ah sabuai pha in an hong lui ta. Topa i neite zawhna. Sihna lim guampi sung nangawn, sihna lim guampi sung nangawn ka nawk hang ka lau kei ding hi. Na mawl tum le na ciang khut in hong lungmuangsak. Ka galte omna mai-ah sabuai pha in an hong lui ta. Topa i neite zawhna. Halleluiah. Thangsiate thangzak panin a kikhakkhia vasa bangin, lamin diangin Topa min ka phat thei ta. Ka mawhna teng hong maisak, ka natna teng zong hong damsak. Nuam ngialngial ka om thei ta hong it Topa mai-ah. Thangsiate thangzak panin, thangsiate thangzak panin a kikhakkhia vasa bangin, lamin diangin Topa min ka phat thei ta. Ka mawhna teng hong maisak, ka natna teng zong hong damsak. Nuam ngialngial ka om thei ta hong it Topa mai-ah. Thangsiate thangzak panin, thangsiate thangzak panin a kikhakkhia vasa bangin, lamin diangin Topa min ka phat thei ta. Ka mawhna teng hong maisak, ka natna teng zong hong damsak. Nuam ngialngial ka om thei ta hong it Topa mai-ah. Tua na sin thu sun leng maw, tua na sin thu sun leng maw, tua i niam sin thu thei phak lo sia lungmawlte i hi. Tung Pasian itna vangin, tung Pasian itna vangin ei ding khua a hong vak. Tun na tate hi hang e. Khan na zaila lawm hi, a kilawm sen gual tawh vanglian Topa min phat hi. Tua na sia lungmawlte tun a hong domsak ta. Topa ei ding hoihna ei. Itna thu sang kei leng maw, itna thu sang kei leng maw, bang i suak ding hiam? Topa itna lianin sang na e, sang na e. Zu le va bang gammual ah vakvai a i om lai. Zu le va bang gammual ah vakvai a i om lai. Itna in hong zongkhia ta, itna in hong zongkhia ta. Khan na zaila lawm hi, a kilawm sen gual tawh vanglian Topa min phat ni. Tua na sia lungmawlte tun a hong domsak ta. Topa ei ding hoihna. Itna vang siamnate le, itna vang siamnate le sannate nei. Tua khempeuh i Topa vang ahi. Tua khempeuh i Topa vang ahi. Lamdangin thupina e lo bang hong khualna. Lamdangin thupina e lo bang hong khualna. Topa ei ding hoihna e. Khan na zaila lawm hi, a kilawm sen gual tawh vanglian Siamnate le, itna bang siamnate le, sannate le, tua khempeuh i Topa vang ahi, i Topa vang ahi. Lamdangin thupina e, lamdangin thupina e, lo banga hong khualna Topa ei din hoihna e. Halleluiah. Phatna zaila lawm ding a kilawm sem gual tawh, vanglian Topa min pha ni. Tua nasia lungmawlte tu-in a hon dong sang ta, Topa ei din hoihna e. Phatna zaila lawm ding, phatna zaila lawm ding a kilawm sem gual tawh, vanglian Topa min pha ni. Tua nasia lungmawlte tu-in a hon dong sang ta, Topa ei din hoihna e. Phatna zaila, phatna zaila lawm ding a kilawm sem gual tawh, vanglian Topa min pha ni. Tua nasia lungmawlte tu-in a hon dong sang ta, Topa ei din hoihna e. Tua nasia lungmawlte, tua nasia lungmawlte tu-in a hon dong sang ta, Topa ei din hoihna e. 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 Halleluiah. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi khawm ziahziah lai ni. Halleluiah. Hih ciang i tun theihna Topa hang bek hi. Halleluiah. Lungngai kawm lai ni Topa. Hih ciang ka tun theihna ka innkuan in ah US leitangah Topa nangma min kong phat theihna ahi zongin, tuni-in ah Topa na biakbuk sungah ka innkuan in ah ka pai theihna ahi zongin, i lungdam kohna phatna laisak dih hi hang. Halleluiah. A dangdang hang hi kei, Topa hehpihna hang bek hi. Ka pil man hong tonpih hi lecin, kei sangah pil zaw mi tampi om e. Ka siam man hong tonpih hi lecin, kei sangah siam zaw mi tampi om e. Mite muhna ah zahtak cing lo, kei lel Topa'n hong zang. Ka lusa thaunilh ka hai nong dim lesak, ka pil man khatvei lai. Ka pil man hong tonpih hi lecin, kei sangah pil zaw mi tampi om e Topa. Ka siam man hong tonpih hi lecin, kei sangah siam zaw mi tampi om e. Mite muhna ah zahtak cing lo, kei lel Topa'n hong zang. Ka lusa thaunilh ka hai nong dim lesak, ka hoih man, ka hoih man hong tonpih hi lecin, kei sangah hoih zaw mi tampi om e. Ka hauh man, ka hauh man hong tonpih hi lecin, kei sangah hau zaw mi tampi om e. Ka lusa thau nilh ka hai nong dim le sa. Nong hehpihna guntui luang, a khum penpen tua guntui, kei le ka innkuanpihte nong zangsak a. Na laktote kuamah nengniam zo kei, na panpihte kuamah langpang zo lo. Nong itna tate na maipha nong ngahsak. Khatvei lai ka pil manin, ka pil man hong tonpih lecin, Topa, kei sang a pil zo. Oh, Topa, hih ciang ka tun theihna Topa nangmah hang bek hi, Topa. Ka siam manin peuhmah kei, Topa. Ka siam man hong tonpih lecin, kei sang a siam zo mi tampi om e. Mite muhna zahtak cing lo, kei lel Topa nong zang. Ka lusa thau nilh ka hai nong dim le sa. Nong hehpihna, nong hehpihna guntui luang, a khum penpen tua guntui, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Na laktote kuamah nengniam zo kei, na panpihte kuamah langpang zo lo. Nong itna tate na maipha nong ngahsak. Nong hehpihna, nong hehpihna guntui luang, a khum penpen tua guntui, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Na laktote kuamah nengniam zo kei, na panpihte kuamah langpang zo lo. Nong itna tate na maipha nong ngahsak. Sanggam nu le pa, u le naute, tuni-in ah innkuan kimin thu ngen khawm ni. Khut kilen ni. Na gei uah na innkuanpih om a le khut kilen ni. Topa in hih ciang i tun theihna, ama hong itna, ama hong hehpihna hang hi. I pil i siam manin peuhmah kei. Innkuan in khut kilen in na sem khawm ni. Tuni-in ei pawlpi khut kilen in na sem khawm ni in Pasian in ah siate hong pia hi. Halleluiah. I pil i siam man hi lo. Pasian hong hehpihna hang hi. Tuni a khatvei kiko khawm ni. Halleluiah. Oh, khum penpen tua guntui nong phawksak hi Topa. Oh, kei le ka innkuanpih, oh, hih mun sana om ka pawlpi mite tawh Topa nong dawnsak hi. Oh. Nong hehpihna, nong hehpihna guntui luang. A khum penpen tua guntui, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Na lamtote kuamah nengniam zo kei, na panpihte kuamah langpang zo lo. Nong itna tate na maipha nong ngahsak. Nong hehpihna guntui luang, a khum penpen tua guntui, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Na lamtote kuamah nengniam zo kei, na panpihte kuamah langpang zo lo. Nong itna tate na maipha nong ngahsak. Nong hehpihna guntui luang, a khum penpen tua guntui, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Na lamtote kuamah nengniam zo kei, na panpihte kuamah langpang zo lo. Nong itna tate na maipha nong ngahsak. Ka hoih man nong tonpih hi. ka hoih man hong tonpih hi lecin, kei sangah hoih zaw mi tampi om e. Ka sia man hong tonpih hi lecin, kei sangah siam zaw mi tampi om e. Mite muhna ah zahtak cing lo, kei lel Topa'n hong za. Ka lusa thaunilh ka hai nong dim le sa, nong hehpihna, nong hehpihna guntui luang, a khum penpen tua guntui, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Na laktote kuamah nengniam zo kei, na panpihte kuamah langpang zo lo. Nong itna tate na maipha nong ngahsak. Halleluiah. Nuam ung ei Topa. Tuni in ah Topa na tate sungah na hong sem na hih man Topa ka lung uh dam hi. Topa ka lamet zawh loh uh nangma ompihna Topa tungsak na hih man ka lung uh dam hi. Tuni in ah Topa kikhawm na tate nuntakna sungah Topa nangma ompihna, nangma sathau-nilhna tungsak ngiat na hih man ka lung uh dam hi. Suakta lo mite suahtakna nong piak manin ka lung uh dam hi. A kihehcip mite suahtakna nong piak man ka lung uh dam hi. Oh, tuni in ah na tate nuntakna sungah, oh, nangma nasepna thak musak na hih man ka lung uh dam hi. Halleluiah, Topa tatsat lo in ah nangma ompihna Topa ngahsak den ta in. A kizom paisuak nangma ompihna ngahsak ngiat ta in. Halleluiah, lungdam ung ei Topa. Ka zak lai ding nangma kammalte Jesu min tawh ka muak ngiat uh hi. Na tapa in zatsak lai ding na hih man Jesu min tawh ka muak ngiat uh hi. Nawngkaisak thei khak lo na sawm a tak Jesu min tawh ka dal ngiat uh hi. Halleluiah, tuni phatna biakpiaknate sungah hih tan ciang zawhpih ka Pasian, minthanna vangliatnate nangman tang inla, ka neih lai hun om lai teng khempeuh nangma khut kuak muanhuai sungah Jesu min tawh kong ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Nuam ziahziah. Topa mimal khat ciat thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungsim thungetna tomno ci khat nei ni. Ute naute, tuni Topa biakbuk i zuat nai khat le lang sung bang hi ta in ah, i pai ma sangin ah tuhun ciang kilamdanna khatpeuh i nei kha hiam? I lungsim a zang zaw kha hiam? I pumpi hong hatsak zaw kha hiam? I kha thahatna, kha cidamna thak i ngah kha hiam? A tomin ah kilamdanna khat maw, nih maw, thum maw i ciahpih ding i nei nai kha hiam? Nei khin tek dingin ah kong lamen hi. A nei khin i hih leh Topa nong behlap lai hen a, a nei nai lo i hih khak zenzen leh kilamthakna, kilamdanna khat beek tawh inn lam ciah lo dingin ah kong deihsak kei hi. Tunin na lungsim kongkhak kihon in, Topa nong sem ding hi. Na kihon zahzah Topan nang tungah na lamdang bawl ding hi. Jesu min suangin thu kong ngen uh hi, kong ki-ap uh hi, Pa Pasian aw. Amen. Lungdam hang ei, tuni in ah hun manpha khat Topa in hong pia in ah, PowerPoint a thak kong bawl laitak uh in ah, hong tawm veng mek phot ning a. Senpi nai lo deuh ta maw. Robin nong huh diam? A senpi na no lam pan. Oh, senpi ta maw. Senpi na. Kei lam pan senpi dektak. Phamawh kei. Ina amau control mah hen a. Kha le tuni i lungngaih khop ding ina kong teel Lai Siangtho Matthai lian 13 i vekpi in simkhawm ni. Matthai lian 13 a neu 3 pan ina, a neu 3 pan 9 sim ding hang a, tua khit ciang a neu 18 pan 23. Matthai lian 13 a neu 3 pan 9 sim ding hang a, tua khit ciang a neu 18 pan 23. I mu na hiam? I mu leh i vekpi in sim ni. Amah in thugentehna a tuamtuam zangin thu tampi hilhin a gen in ah, khaici vawhpa khaici vawh dingin a kuankhia hi. Khaici a vawh ciangin pawlkhatte lo lai lamdungah tuh a, vasate hong lengin a ne uh hi. Pawlkhatte suang a kitawphahna leidaina mun a tu uh hi. Lei thuk loin lum ahih manin a khaici popah hi. Ahi zongin ni hong sat ciangin ankungte in zung thuk kha zo lo uh ahih manin tua ankung note vulin a keu hi. Pawlkhatte lingbul sum a omna mun leilak tuh a, lingbul sumte hong selin hong khang ahih manin ankungte a depgawp hi. Ahi zongin pawlkhatte leihoihna mun tuh-in hong khang hi. Pawlkhatte in a zah 100, pawlkhatte in a zah 60, a dangte in a zah 30 a gah hi, ci-in a gen khit ciangin, zak nading bil a neite in hih thu na za ta un, ci-in Jesu in thugen a khum hi. A neu 18 pan 23 sim leuleu ni. Tua ahih ciangin tu-in khaici vawhpa thugentehna thu na ngai un. Mi pawlkhat in Pasian thu, Pasian hong ukna tawh kisai a lungdamhuai thu za napi-in a thu theitel lo uh ahih manin dawimangpa hong pai-in amau lungsim sunga a kivawh thu a lakkhiatsak hi. Hih bangte in lo lai lampi dunga tu khaicite tawh kibang hi. Suang kitawphah leilak a tu khaicite pen Pasian thu a zak ciangun lungdam takin a sang pah a, a cihna hi hi. Ahi zongin amaute sungah thuk tum zo lo ahih manin tawlkhat sung bek um uh hi. Tua ahih manin Pasian thu hangin haksatna ahi a, bawlsiatna ahi zongin khat peuhpeuh a tun ciangin tawpkik pah uh hi. Lingbul sum omna leilakah a tu khaicite pen Pasian thu za napi-in amau nuntakna sung uhah leitung lunghimawhna le hauhnopnate in Pasian thu vuknelh ahih manin bangmah a suakkhia zo lote a cihnopna ahi hi. Leihoihna munah a tu khaicite pen Pasian thu a zak ciangin a tel mite a cihnopna ahi hi. Tua bang mite adingin Pasian thu in man nei a, pawlkhatte adingin a zah 100, pawlkhatte adingin a zah 60, pawlkhatte adingin a zah 30 in Pasian thu in man a nei hi, a ci hi. Topa kammal a sim a za eite khempeuh Topa in a thakin ah thupha pia kim ciat ta hen. Hih mun santakah i muh thu in ah leitang nam li ci-in ah kimu thei a, Pasian gam lungdamna thu, the kingdom of God lungdamna thu gentehna hi. Thugentehna cih pen i tel theih nadingin ah gentehna hi in ah, Kawl lai in a ci leng upama a lengga miauh in ah a kigelh ahi hi. Khaici cih ciangin ah Pasian kammal cihna hi a, khaici vawhpa cih ciang Jesu mahmah a genna hi in ah, leitang nam li cih ciangin mihing lungtang nam li cihna hi in ah, vasate cih ciangin ah Satan ahi kei leh kha gilote a cihna ahi hi. Hihte i lut ma in ah i lungngaih khop dinga kong teel thu khat in ah, next ah, tu laitakin ah thu um mite, thu um mite cih tak ciangin ah Jesu Honpa le Gumpa sang khinte, ahih kei leh Khristian a kicite i dinmun, i lungtang puakzia nam thum in ah a tomin a kikhen thei hi. Khatna, Lai Siangtho cih bangbang um napi zuih sawm lo. Lai Siangtho bel nial vet lo, a hiang zuih sawm vet lo. Thei lo hi lo thei, zuih sawm lo. Bang hang zuih sawm lo? Zuih zawh ngap lo, zuih zawh sawm lo, sawm lo limlim, sawm lo limlim. Ahih manin ah Lai Siangtho in tua ci, Lai Siangtho in tua ci cihte pen nial het lo napi in ah, Lai Siangtho in tua ci hi, tua bangin a gamta ding, tua bangin a cina thuhilhna, i kideihsakna tawh kigen le pen kuan zui zo tuan na hi uh hiam ci uh hi ten ah. Hih nambat khatna a ding ten. Tuni in ah nambat khatna a ding pawlkhat zong om kha ding hang a. Nihna ah Lai Siangtho cih bangbang zuih sawm. Zuih zawh le zuih zawh lo zong thu khat ci phot ni, zuih sawm limlim. A lungsim ah zuih sawm limlim. Zuih sawm a ci a zong zui nuam ahih man a zuih sawm zong hi pai in ah. A nuam le a sawm bel koi dan a kilamdan thei khang in ah. Sawm limlim, zui nuam limlim in ah. Tua ahih manin ah pawlkhat zui zo takpi hi. Ahih kei leh tampi tak zui zo takpi hi. Lungsim khatna le nihna kilamdang ta hi. Lungsim thumna in ah Lai Siangtho in ci hi cih a theih nak leh zui pah cinten. A theih loh leh a zak khak loh, a sim khak lohte thu khat ci ni. A zak nak leh, a kigen nak leh kal leh sai, a ciapteh zahzah ci ni. A sim khak zahzah, a theih zahzah, zuih sawm pah tinten. Zuih sawm a cia hanciam pah, khensat pah. Tua bang mi om hi. Tua leh tuni in ah nang khatna maw, nihna maw, thumna maw? I lungsim a khut lam dih hiang e. Lungsim a khut lam dih. Hong hana pian kai ve. Hihte pawl bel laivuan khauh veve pawl ahi maw? Kikhem tan pah lo, kikhem tan pah lo. Na lungsim a khut lam lian ning. Khatna hi a citak khut lam, lungsim tawh. Nihna hi a citeng khut lam, lungsim tawh. Thumna hi a citeng khut lam, lungsim tawh. Bialbual se. Ka upmawh pen bel ei le ei a kihamphat i phial zong nambat nihna bel tam pen ding ki-um ing. Nambat nihna. Siang gen mahmah ni, nambat nihna. Nambat thumna pen bel haksa mahmah hi, haksa mahmah hi. Kei thumna hi na ci uh leh hong kawk nuam bel khut tam mahmah kha dei ve. Nihna zong bel Pawlkhat te in hong kawk kei zong nehpik pah ding hi. Khatna cih leuleu lah ki-ut vet lo leuleu pong. Cih dan khat in ah, a hiang hih teng thu mah om hi, hih teng thu mah om hi hang hi. Hih teng thu mah om kitai vet lo. Dena gentehna leitang namlui sunga gen mah bangin ah hih teng thum tunai research tu ti tan ah a kibawl tak ciang hih teng thum mukhia mawk uh hi. Khat zawzah om kha ding hi. Tua ahih manin tuni-in ah lungngai khawm ding hi hang cih gen nuam ing. Korin lo, Kolose a lian 3na sungah en le hang. Kolose a lian 3na sungah bang kimu hiam cih leh nuntakna lui le nuntakna thak ci-in ah kimu hi. Tua ahih manin nu le pa mawhna, a kilawm lo gamtatna, hukna, lanna, hoih lo lunggulhna le milim biakna nam khat ahih manin, huaihamna ahi note sungah a om leitung lungsimte na sisak un. Ama thu a mang lo mite tungah hih bang gamtatna hangin Pasian hehna hong tung ding hi. Note pen hih bangin gamta-in a nungta ngeite na hi uh hi. Ahi zongin tu-in hehna, thangpaihna, muhdahna, gensiatna, kam hoih lo pauna cihte nei nawn kei un. Ngeina lui le gamtatna lui khempeuh a beisak khin na hihna uh kithei-in khat le khat tungah zuau thu kigen nawn kei unla, ngeina thak tawh kituakin gamta un. Eite a hong piangsak Pasian a kicing takin i thei semsem nadingin, amah a sun dingin a hong thakbawl tawntung ahi hi. Khutbetna tawh Topa muak zia ni. Tua manin ah nambat khatna i cihcih lai le pen Pasian kammal tawh kituak lo, Pasian deihna tawh kituak lo hi ci-in nambat gen nuam ing. Bang hang, Jesu in pa le gumpa i san khit tak ciangin ah ngeina luite, gamtatna luite a om om lai dinga Pasian hong deih hi peuhmah lo. A hoih lote khempeuh nusia-in a thakah Pasian mahmah a sun dinga a hong thakbawl tawntung ci ei ve. Thakbawl tawntung, khatvei bek hong thakbawl in ah hoih pah ding cihna hi lo, hong thakbawl tawntung. Na na ci hi, ute naute. I gen ding tam in cin ah zuih lah het lo ding pawlkhat om ahi ve. Khatna, sawma khat piakna zuih lah ding khat om lo ahi ve. Zuau genna, zuau genna zuih lah ding om lo. I zuih lah ngap pek leh i tate zuau gen thei lo hi. Tu i tate teh ziau le, hih sungah khangte mah zuau gen thei lo. A dang tam peuhmah ve aw. I zuih zawh ding thu tam peuhmah hi. Zugawlna hi leh, zagawlna, kunza, khaini, kunpawng, gawl sinsen, nusia sinsen, zui zo lo mahmah hang, zui zo lo mahmah. I zuih zawh ding teng khilsuk leng bel tam mahmah kha ding hi. Zuih ngap lo, zuih sawm lo, zuih nuam lo. Tua ciang Pasian kammal in ci hi a cihte pen i kapkap lai leh, i cihcih lai leh bel Lai Siangtho tawh kituak lo hi ta. Tua mah i zuih zawh ding bang om lai? Kiniamkhiatna cihte pawl, kamkhum zatna cihte, a mawhmaisakna cihte, ngeina lui ngamtatna khempeuhte pen beisak in ah, ngeina thakah, nuntakna thakah, hehna, thangpaihna, muhdah, gensiatna, kam hoih lo pauna cihte kizui zo lo ding ahi ve, kizui zo lo ding. Khensat limlim, zuih sawm limlim in ah, nuntakpih sawm limlim leng, bang hang, a hong bawlpa in ah hong thak bawl tawntung hi ci ahi ve. Khensat in ah, zuih sawm in ah, gamtat sawm in ah, hanciam limlim lehang, Jesu a sun toto dingah a hong thak bawlpa in ah ama tavuan ahi ve. A sem ding pan aman hong sem ding ahi ve. Tua dinga Pasian hong deih ahi hi. Ahi zongin thu-um mite in, Jesu nungzuite in ah i ngeina lui teng mah khilkhil khilkhil nutsiat zawh dinga tuat lo. I gen theih zel mah bangin ah pawlkhat ten kei ka neu tunga kipanin ah kam khauh den kai cianga kam nem thei keng ci. Pianthak zawh kum bang hem bang hi ta in ah kilamdang tuan lo cihte pawl. Ngaihsut huai mahmah. Nungkal nih khawngin ah tuma kum 14 khawnga ci ni. Sianu tawh ua Louisville, Kentucky a ka om lai ua MBA ka kahna ka transcript transfer ding ka cih leh bang hong gen hiam cih leh pawlkhatte bel transfer thei ni cin, ahi hang khat pen bel ko kum 10 in ah business ethic a cih sum lei sum zuak dan hih sipuai bawl dan pen kum 10 in ah khatvei ta update ka hih manun ah tua hun a na sinte pen tun kizang thei nawn lo hi. Tua ahih manin ah tua hangin tua credit hour pen transfer sak thei lo hi hong ci ahi ve. Ka lungsim ah bang suak hiam cih leh, te naute, nidang a i gen theih zel mah bangin tuma kum 5 lai-a na khensat dan na kalsuan zia pen tuni tuhun kum 5 kikal in ah nang a dingin ah bangmah kilamdanna hong neih kei leh lawm le gual bat zawh lohna khawng na nuntakna kilamdan khol kei ahih leh nang a pen na update kul cihna hi ta. Tuma kum 10 lai-a na ngaihsutna, na nasep dan, na sangkah dan, innkuan sung kalsuan zia ci ahi zongin ah sum zat dan, sum zon dan, nei zo tuan lo, kikhol zo tuan lo, zekcing zo tuan lo ahih leh na zat dan khat na update kei leh, a hun lapin ah na update kei leh bangci na maingat kum 5 ciang, kum 10 ciang zong kilamdang tuan lo ding cihna hi. Mi pawlkhat ten phamawh sa tuak khol kei in ah, kei bang phamawh ka sak mahmah khat ah US ka tun zawh kum 10 ciang inn lei zo pan kei kuamah theih lo kisuang hi ngei. Bang hang ka tunpih lawmte kum 3 kum 4 khawng inn hong lei zo ta. Kei ka thangpai. Tua ciang deihtak a ka kisapna bang hiam cih credit en pah lian in ah, hih theih banga thungetna tawh hi zongin hih credit koici build ding, mi dong, i theih lote dong, credit build. 2010 December kha a ka inn leina uh, ka credit uh pen i gen theih zel mah bangin ah na nuih za ding ven, 500 cing lo ahi ve. Ahi hang lampi zon citaka zong in ah Pasian in inn hih ciapi hong lei zosak hi. Tulai credit te hoih thei mahmah. Thu hoih ahih manin ah i lungdampih dan ah nung deuh in ah tuma kal nih lai in ah Pa Ko Lian a inn refinance ah 2.65 tawh credit ngah mawk ahi ve. Kei theihpih ciangciang ei pawlpi sungah amah credit a niam pen hi. A credit score 800 cing dektak hi zen ahi ve. Tua bang a tun theih nadingin ah citak mahmah in, sem tiuteu in, zek tiuteu in, ahi bang hih tak ciangin ah a inn lei lai in ah bang tangval lai-ah inn lei ci mawk hi. Tangval hi leng maw, hih Go Lian nungzui ding a ci ngiat ding ka hi ve. Te naute, pawlkhat ten zi neih lo a inn kilei thei lo ding kha tuat. Ahih kei leh bang hiam i ngak lai mah tawh. Tua ahih manin ah tuni ciang dong na credit hoih thei lo, tuni ciang dong na down payment ding cing thei lo, tuni ciang dong inn lei thei lo na hih leh na kisap om ahi ve. Look back, look back. Kian kik, kian kik. Kian kik. Na kiat kik kei leh hih ban na pai leh tu zah kum 5 ciang kilamdang lo ding hi teh. Tu zah kum 10 ciang kilamdang tuan lo ding hi teh. Na hamphat mahmah leh, na ngaihsutna na khel kei a, na update kei leh tawm bek kilamdang hi ding hi teh. Bang hang a beisa kum 5 kum 10 sung bangmah na kilamdan loh pi e. Nang nungang tungten inn lei ziahziah ta. Thangpaihna ding kong gen hi lo. Thangpaihna dek kong gen hi lo. Tua mah bangin ah ute naute, tapidaw i sawh a kum bangzah hiam khat, Jesu a honpa le gumpa i san kum bang hiam khat hi-in ah i gamtatna kilamdang lo. I pianthak tungah Johan lian 3 neu 16 lo ngahte uh tu zong tua mah hi veve cih dan. Simsak la version tuamtuam a ci ngah bialbual lo lai di. I ngah pen bel Piancil a lian 1 neu 1 i lian. A taktak tua pen i nuntak tawntungna ding ciang dongah en a tunpih sawm in ah zumhuai mahmah sa. I kam tawh Pasian kammal Lai Siangtho ci vatvat David in mah tawh. Te naute, tuni ciang dong i gamtatna bangmah kilamdang thei tuan lo. Zu la ngawl zo lo. Nupite la na heh kei un ah, i papite zu ngawl ding deih mahmah, ei bel sahdah khia nuam vet lo. Teta kei sam mah tawh. Tua lamah citak vanglak. Tua dan mah in ah tapidaw i suah a kum bangzah hiam, pawlkhatte in ah i nu i pa i pi i pu le ahih kei leh tuamtuam kisak theihpih lai dep khat hi ve. Ahi hang ei le tun i kilamdanna bang om tun in ah, Pasian in ah kum khat le kum khat a kilamdang den ding a, sorry, a kibang den ding a hong deih hi peuhmah lo. Nungkum le tukum i kiniamkhiat zaw hiam? I kampau, i kam i khumsak zaw hiam? Na zi na bawl dan na a etlawm zaw hiam? Na pasal na bawl dan a etlawm zaw hiam? Na tate na makaih dan a etlawm zaw hiam? I kilamdanna om. I kampau ve leh nungkum a na buaipih den, mi gensiat tawh sun tawh zan tawh na buaipih den tun bangzah ciang hiam? Maikum ciang bangtan vei, bang ciang dong paitopih sawm lai cihte. Te naute, eite hong bawl thak pan a kilamdang toto ding a hong deih ahi hi. Tua pen bang hang hiam cih leh i lungsim ahi. I lungsim khel sawm dek suai lo. Khel sawm dek suai lo. I pianthak hang. Zani in ah nupite thalakna nai 4 nai 5 sung bang kei le kei vompi sawm dan a kihamphat ngawp e. Thu gengen ngawp in ah amau tha ngah hiam thei khang in ah. Ken bel tha ngah mahmah kai ve. Bang gen ka hiam cih leh Pasian kammal in hih bangin ci hi. Ahi zongin pawlkhat in ah sang thei tuan kei nuteh ci kai ve. Tua pen tu laitak mihingte lungsim hi mawk hi ve. Nambat khat hi mawk hi, nambat khat. La na heh kei un, nambat khat hi mawk hi ve. Pasian kammal in ci hi ci napi in ah zuih sawm lo. Nupite dinmun a om sawm lo, pau lapzon sawm den kei. I ciang a hong lem thei mahmah lo hi. Tua ciang papite kilawmtatna ciak ciang hon khat gen le lo din, pawlkhatte nambat khatna bang ci veve ding ahi ve. Tua pen bang hang hiam cih leh, den a i gen dawimangpa Satan pen leitung bek cih that a, vantung ah na vak hialhial lai, mun khempeuh Pasian gamtangsak lai ciang a, nupa khawng pen ki-it kisa, kingai kisa, a kitengte hi in, i kitelkhialh nading tuamtuam hong zang, innkuan sung tuamtuam, u le nau sung, pawlpi sung tuamtuam, aman, ama nasep hi ven. Hong hel tua den, hong mawhsak den, kei khat le khat i kitelkhialh nading ama nasep hi ven. Tua pen en thei lo in a Pasian kammal in a ci hangin a ci nial het lo in a hi a, zuih sawm vet lo. Zuih sawm vet lo, kikhel sawm vet lo. Tua pen nambat khat lungtang na na hi mawk hi. Tua pen tuni-in ute naute, leitung thu a en lehang, kha thu a en lehang zong, i khantoh nading, i kilamdan nading pen a beisate en kik in a ki-update toto, ei a hampha hi ziau hi ve. Ei a hampha hi ziau. Leitung thu zong hampha ziau, kha thu zong hampha. Tuni-in ah i tangvalte, i nungakte hong kiteng in ah lungdampih mahmah hang in ah, ngen phapha nuam lai hang. Mataw, amau zong a sawm lo peuhmah lo inah, hong sawm tangtang inah, a lem thei nai lote bang zong pen, na nisa ni deuh nong laih kei uh le pen hong lem hak kha ding ahi ve. Tua ahih maninah nisa ni laih le hang a sawt lo ahi zong zi nei ding cih dan khat hong hi pah hi. Tua dan mah in i nasepna khawng ah zong pawlkhat tenah i nasepna bel citak val, citak bilbil, khel sawm mahmah lo. Nuamsa, thupi mah, cihtakna thupi. Ahi zonginah tua sanginah a thupi zaw pen i innkuan, i innkuan thupi zaw hi. A thupi zaw i masakna le a nihna thupi pen bel kikhel ngam hi, kipuahpha ngam hi, kilaih ngam ding hi. A telsiam dingin Topan thupha hong pia ta hen. Leitang khatna pai ni. Leitang khatna pen lamgei ah tu hi cinah, lamgei pen khauh ahi ve. Lamgei cih pen khauh hi. Inn lam bang hi daigei ah khauh ahi ve. I huan khawng nip inah, nawi inah, miau za om loh bangbang a hiang hoih mahmah lel hi. Daigei pen khauh teta hi, khauh teta. Bek tham lo inah daigei, lamgei ahih maninah, ki-um lo ahih maninah, vasate hong pai in vasate ne ahi ve. Pasian thu za, Pasian kammal in cici gengen na piang, i lungtang khauh hi ve. I lungtang khauh pen bang hiam cih leh laih sawm lo, kikhel sawm lo. I gen thei zel mah, tuni ciang dong mah i kisil tak ciang keu mah zang nuam veve. Sik keu khat mah zang nuam veve. A ka zang nuam tuan lo. I khel nop loh hon khat om e maw? Khel nop loh hon khat om. Tua ahih maninah khel ziau ding hi napi hanginah i lungtang khauh ahi, i lungtang khauh. Dena i cih dan mah, gupna thu sang Jesu in pa le kumpa saimawhna bang kisik ken nuamsa mahmah inah. Nuamsa mahmah. Tha ngah mahmah napi hang kikhel nuam lo. Kikhel nuam lo. Tua ahih manin hih lo lai-a mun pen bang hiam cih leh, hih mun tanah i thulu pen the kingdom of God ahih mah banginah, Pasian gam i cih pen Jesu in a vantung pan hong paisuk tak cianginah, aman vantung gam i nopsakna limlim aman leitungah hong puasuk inah, Pasian gam cih pen hih kha gam sungah aman hong lutpih ta hi ve. Tua man kha gam sungah nuntak nading pen a thak nuntakna hi inah, a thak nuntakna pen a lui nuntakna pen mah kikhel hi thei lo ahi ve. Hi thei lo. Tua dinga aman hong sem nuam lo, hong bawl nuam lo, ei kiphal lo, kiphal lo. Khel nuam lo teta. Lamgei a kia banginah, lamgei a kia lo lai maw, lamgei a kia a tu bang i maninah, dawimangpa le Satante kha gilo hong pai inah, hong neksak in, tua Pasian kammalte neksak in, ei kiang pana en ngah kha man lo, na na po kha man lo. Gupna thu kigengen, lungdamna thu kigengen. Tun ciang YouTube khawng na sia mahmah inah, thu hoih nawn lo, thu manpha. Zaknop mahmah, zaknop cih tawh man inah, a hiang bang en i lungtang khauh i cia, zaknop cih ciang bek tawh en ngai ziau inah, ka nuntakpih ding cih ciang, i khuak ciang, i mit ciang bek inah i lungtang dong tungsak lo i cianga hong po thei lo inah, kua hong pai, vasate hong pai inah, vasate hong laksak inah, kha thu en leng gup ngah lo pawlkhat om ahi ve. A za lo hi lo za, a lungtang kikhel nuam lo, sang nuam lo, a hawlmawh lo. I cidamna le i nopsakna tuamtuam, i khangno laite honkhatte hanginah gupna thu zaza, kigengen, a hiang a lungtang khauh om inah gup ngah lo. Gup ngahsate a dinginah gup ngah khin napi inah, kha gam sung a lut tak cianginah kikhel nuam lo ahih maninah, kha gam i nopsakna khansa lo, kha gam i nopsakna kha sungah kibawl thei lo. Cih pen the kingdom of God, Pasian i gam hih munsak a nihna i etkak ding hong gen nuam hiang. A nihna, suangtawphah, leidaina mun a tu inah, lei thuksuk lo ahih maninah, khaici bel popah bilbel ahi ve. Khaici popah inah, nisa in kangin ankungte vulin keu ci. lungdamna thu, ahih kei leh Pasian kammal a zakna, a simna, a zonna tungtawnin ah za ahih manin ah thukim pah hi. Thukim pah, a lungsim tawh thukim in ah, a lungtang ah khensatna nei lo. Khensatna nei lo. Jesu pen Pasian Tapa hi. Jesu keima mawhna tangin si hi ci napi in ah, a lungtang tawh sang lo. A thu a hoihsa, a thu a thukim nial peuhmah lo. A lungtang a sang lo ahih manin ah Jesu na na nei lo mawk hi. A thu a bel hoihsa, thukim mahmah. Tua mah bangin ah Jesu i neih khit tak ciang zong, kha gam sungah i lut tak ciangin ah, Jesu i hong puak Pasian gam a cih hih leitungah i nuntak sung, kha gam sung i lut tak ciangin zong bang hiam cih leh, i lungtang sungah nuntakpih lo, khensatna nei lo i manin ah, dena nambat khatna taitai. Nambat nihna ciang ahih leh nuntakpih sawm, hanciam sawm limlim, hanciam nuam limlim leng pen bel kum khatin na na tampi tak zo ding hi ve aw. A beisa in ah i zawh lohte pen tu kum zo ni, tu kum a i zawh lohte mai kum ciang zo ni in ah, Pasian lim le mel sun toto ding in ah, eite hong bawlpa, eite hong gumkhipa, ei pen hong thakbawl semsem ding, thakbawl toto ding in ah, amah hong kilan i ci, amah tawh kibang lian ding, amah tawh mangkhawm ding, ukna aana neikhawm ding. Tua Topa deihna hi. Tua ahih manin ah pianthak tawh kum bang hiam hoih ta in ah, thu um mite pen bang hiam cih leh, Calvary singlamteh tungah kilehle, kilehle, gupna thu peuh ah kilehle in ah, a gupna thu thupi lo cihna hi lo. Gupna ngah khit ciang bek tawh a om ding a Pasian hong deih lo hi vo. Ama vantung pan a hong paisukpih kha gam sungah ama lim le mel sun a i nuntakpih ding, i gamtatna tawh lak dingin ah, ei mite tawh i kiho ciang, na i sep khop ciang, mite inn ah hong pai ciang, mite tawh i vak khop ciang, i zin khop ciang, i kimawl khop ciang, ka laisa hi nu hi pa pen bel Khristian a cih taktak hi te hi ei hong ci ding ah, Pasian thu na gen kei zong nang kei hong muhna tungtawn ah amau Jesu hong mu ding hi. Tua Pasian deihna hi. Tua man tua kha gam sung nuntakna a tel lote pen gupna thu, gupna thu peuhpeuh zaza nuam hi. Tua tang kilehleh kei, kilehleh kei. I kha nuntakna gupna i san ding a thupi pen hi mah hi. Ahi zongin ah, ni khat khit ni khat, kum khat khit kum khat, i tapidaw nuntakna, kha gam sungah i nuntakna pen khangto semsem ding a, nawizu bek nei lo, antang nei a, zasan maza, kawlsing, malta hi lai. Tua teng ne to ziahziah, bu man khawng, taksi khawng ne to ziahziah ding Pasian hong deih hi ve. Tua ding a nang le kei hong thak bawlpa. I lungsim mah khut beng, khut lam leuleu ni na. Nungkum sang tukum kiniamkhiat zaw ing a ci bang zaw hiam? Nungkum a mi ka gensiat, tukum in a kidawm zaw ing. Nungkum a zu pen ka gawl zawh loh tun gawl zo ta ing. Tua dan mah in a tuamtuam. Hoih lohna tuamtuamte nungkum in a manli ka khiatkhiatte tukum khawl ta ing ci ahi zongin a, nungkum in a ka nasepna F bekbek zang in a, tukum in a F zang nawn kei in a, G good bekbek zang a ci khawng om kha ding ve. Zan hal deuh mah in a, ZCMF Viber group ah bang gen kei hiam cih leh, siate khat in a, Samuel a ci khat in a, aman zong a lungsim a suak teng hong gen in a, kei zong chiat nga gel in a, tua sungah bang gen kei hiam cih leh, ken kam cih kammal ka zat loh zawh kum 20 pha ta hi ci ka hi ve. Thu um mite a ding kam cih bang om lo hi. Sikha cih ka zat loh zawh kum tampi tak pha ta hi. Thu um mite a ding sikha cih peuhmah om lo hi. A dang thum pen ka lungsim ah phawk pak keng in a, tua bang nengneng pen i nuntakpih ding a kisam, Pasian kammal tawh a kituak lote pen zat nawn lo ding hi pah hi, zat nawn lo ding. Nusia ding, na nusiat zawh kum bangzah? Tukum na zawh kei leh mai kum ah. Tua ahih manin ah hih a dai a, a tu ziaute pen i lungsim, ya, i lungsim ciang a hoih in ah, i lungtang ah po lo ahih manin ah, ni hong sa in ah, an kung teng vul in ah hong keu ziau mawk hi. Hih pen a lauhuai mahmah. Hih mun santak ah pawlkhatte in ah gupna kitan thei ci a late in hih mun santak ah hong deihkaih in ah, hih pen gupna thu a genna hi lo in ah, Pasian kammal a zakna le Pasian kammal i zak tak ciangin ah, i bil in za in ah, i lungsim ciang bek a kipei in, i lungtang ah sang lo, pom lo, khensatna nei lo ahih manin gupna ngah lo. Zak nopsa thukim ahi hang khensatna nei lo ahih manin ah, a vang lakah om ahih manin nial peuhmah lo. A lungtang a khauh zong hi lo e, a lungtang bel nem zezen. Maw, a lungtang nem zezen, ahi a lungtang dong tung lo ahih manin ah, gupna a ngah lo deuhte pawl ahi ve. Thukim lua, hoihsa mahmah, ahi hang a lungtang tung lo ahih manin ah gupna ngah lo deuhte. Tua bangmah in ah gup ngah khinsate in zong thuksuk lo ahih manin ah, Kha Siangtho gahte pen hong po napi in ah, tawm hong po napi in ah, gah hoih, gah pha, gah zo lo e. A nuai-ah leitaw phah om ahih ciang a maw, tawm bel kidiamkhiat sam, a kampau tawm kilaih deuh sam. Zu pen a pianthak ma, nisim a dawn in a pianthak zawh ciang kal khat nih vei cih dan maw. Hong phadawm deuhdeuh sam a ve. Nidang a a zi sui in a tun a zi beng cih dan maw. Ei sung bel om nawn khang e. Kilamdang ka cih nang. Nidang a a papi pen pakan tawh deng in a tun hai tawh deng cih dan te pawl a. Tawmcik khat hong khiam deuhdeuh mah tawh. A hiang nusia zo lo deuh mah tawh. Nusia zo lo deuh cih dan khat hi. Tua pen bel bang hang hiam cih leh, a nuai-a tawphah pen suang na hi mawk ahih ciang a, suang na hi mawk ahih ciang a, lungtang dong na tung lo ahih manin ah, a nuntakna pen tawm bek, tawm ciang bek na na hi. Thumna pai ni. Lingbul sum. Lingbul sum ci khangthakten tel kei mah tawh ling. Ling pe hiam mahmah hi. Ko bang inn ka lei khit uh ciang a, ka grass mai uah ling ka na sia mahmah om hi na. Sianun phuk ding phal vet lo hi na. Me ka khiatkhiat deuh leh a sawtna ciang a man hong khiam ken zo. Khangnote sam na phuk khehsak. Khailak ta puai maw. Baih kei. Tua kipan pen bel ling in sun kha ding cih buai om nawn lo. Kei a pak hoih sanga a ling kih ta zaw ka ciam a. Pasian in a tangtang khat hong pia hi tun bal pak hoih mahmah hong pia. Amen. Lingbul sum omna munah tu hi mawk ahi ve. A tutna man ahi ve. A tutna man. A tutna man in ah, a hiang lingbul sum in ah bang ci a, sun thapai, dep thapai. Dep thapai ci a khang thei lo. Khang thei lo. A tu lo hi lo, tu. Dep thapai hi mawk. Hih hong dep pen bang hiam cih leh, i ngeina, i letkip mahmahte pawl zong hi. Pawlkhatte in ah Pasian thu sang Zomi cih khawng, beh thu khawng liansak zaw thei. U le nau vai khawng liansak zaw thei. Ahih kei leh a tuamtuam liansak zaw thei hi. Nainganzi khawng zong na nei thei hi. Sum le pai khawng zong na hi thei hi. Tuamtuam na na hi thei hi, leitung nate. Tua ahih manin tuate hong sun ahi ve, hong sun, hong dep ahi ciang i po zo mahmah lo. Bang hang, lingbul sum i nasepna bang tua a ngei a lei hoih teng amau dep hi ven. Dep i cih tua hi ve. A lei hoih teng amau ne ciang, lei hoih a mi aw za ding teng om lo ciang tawh khaici po thei lo. Po thei lo. Po thei vet lo. Tua ahih manin ah hih mun santak ah Jesu a gengen pen bang hiam cih leh, ka nungzui dingte in ah bang ci a, nu a pa, a u a nau sanggamte nusia, tuate nial lo in ah kuam ka nung zui thei lo ding hi ci ve. A tuate va mudah kei, va awlmawh kei, va awlmawh lo kei ding cih dan hi i pah sam lo ve pin. Jesu masak zaw ding ci, Jesu masak zaw ding. Jesu masak zaw ding. Tua ahih manin ah i thu-upna sungah te naute, hih lingbul sum dinmun ah gup ngah nai lote hi zong, gup ngah khinsate zong lingbul sum ah a om pawlkhat om hi hang. Pawlkhatte i Pasian nasep ding deihtaka gel in a lawp mahmah napi hangin ah, ling in hong sut tak cianga dai khepkhep pah. Tazi nazi khatpeuh hong om tak cianga dai khepkhep pah. I gen theih zen u le naute hong zin in ah, tuni kikhawm dah ni ci ziau. Inn vai lo vai, i vai khat om, mawtaw lei ding maw, shopping pai ding maw, kikhawm dah ni ci ziau. Kimawl ding khat om in, kikhawm dah ni ci ziau. Ling ahi ve, ling, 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 ling. Theih loh ka ling in hong sun ahi ve. Theih loh ka ling in hong sun. I pute in overtime ci-in ah, a tung a bel nial pak ngam lo in. Ahi hang a zah nih a cianga, ka bil ta bang khat, bang le bang tuni maisak mai ni ci. Amau zongzong sak in mai nipi ciang ci leuleu. Cih dan om thei mahmah hi. Tua kikal ah maw, va nial den kei ding cihna bel hi sam kei. Ahi hang ling ahih lam, ling in hong sun thei ahih lam cih pen. Ei nu le paten pan i cianga, i nungah hong pan ding, hong zom ding om zel ahi ve. Hong zop tak ciang i lungkim lo leuleu mah tawh. Cih dan khat om in ah, tuate bel i theihsa vive ahih manin ah, ka gen nopna hih ling i cih pen tazi nazi khawng zong hi thei hi in ah, kim le pam om, neih le lam vai tuamtuam zong hi thei hi. Emergency i cih, tizi sianzi ahih liang kei nak leh, biakinn i pai manin ah vantung gam tun nang hi pah kei, ahi hang biakinn ah Pasian kammal kigen in, biakinn ah phatna biakpiakna kipia in ah, biakinn ah Pasian kammal mah masak ding ci-in ah kigen tangtang ahih manin ah, ute naute, i lungsim hong nosuahsak ding a, i pumpi hong cidamsak ding a, i kha hong cidamsak ding a, innkuan in ah biakinn pai limlim lehang kilamdanna hong omsak veve ding. Tuni in ah u le nau vai i masak leh u le naute tungtawn a kitelkhialhna, kimuhdahna, kietsanna, kigensiatna in ah hong zui ding hi tuni. Sum le pai i letsak a le sum le pai i sep theih ahi siatna tuamtuam hong zui ding hi. Tunai-a nu le pa pawlkhat deihsakna tawh phone kong ho pen bang hiam cih leh, tate part time na semsak. Mun lem lo ahih manin hong gen hi mai ning in ah, tawmcik khat hong gen hi mai ning in ah, December kha ciang tampi tak gen ni. Tua dan i pattah tak ciangin ah, sum i nasepna hong kipan ta hi ve. Lai hong kin nawn lo. Tua pen bang tawh kibang ci, inn lamah i om lai, i tate sangkah kim lai-a bawng i cinsak, keel i cinsak tawh kibang ahi ve. Tua hi. Tua ahih manin ah lungngai phakik ni, ute naute. Ling in hong sun ahi ve, ling in hong sun. Tua ahih manin ah ling in sut khit ciang biakinn tun ding pen ei uhamte hi zongin ah, khangthakte hi zong haksa sa ta hi hang. Po thei lo, po thei lo. I mioza om lo hi ve, mioza om lo. A sawtna ciang bang pai hiam cih, biakinn bekah Pasian kibia thei maw cih hong hi ta hi na. A sawtna ciangah hoih lohna tuamtuam, siatna tuamtuam in ah kizom ta hi. Tua ahih manin ah hih lingbul sum in bang hiam cih na, lingbul sum in hong sun thei ciang cih na, i phuk ding, ahih kei leh i hepkhiat ding, i zawh ding thupi hi, zawh ding thupi. A telsiam in Topa'n thupha hong pia hen. A tawpna ah lei hoih. Lei hoihna mun in ah, lei hoihna mun ah tuh in khang a, a za 100, a za 60, a za 30 in gah ci. Hih sungah bel za 100 tawh hong pan bilbel in ah, i lawp mahmah nading a ci hi in ci-in ah, kei ngaihsutna bangah a za 30 tawh hong kipan phaden a, a za 60 hi-in ah, a za 100 pen Jesu hong pai kik ding za 100 in. Amen. Khutbetna tawh muak ding a ni, ute naute. Tua dingah gahkhia dingah Pasian hong deih hi mawk ahi ve. Tuni-in ah Pasian kammal in ci hi ci i zak nak leh zuih sawm ding, zui nuam ngiat ding hi lehang tampi tak zui zo ta ding hi hang. A tawm pen bangzah hiam a khat zui zo ta ding hi hang, ute naute. Ei zuihzawhna hangin ah mi tampi tak kikhel ding hi. Mi tampi tak khat Jesu kiang tun ding hang a, mi tampi tak Jesu lim le mel a sun ding hi. Tuni-in ah i tate, i nupa kal thu khawngte a taktak kitam kupkup gengen zong kul hi kei vaw. Pasian kammal i zak teng pen nuntakpih sawm in a zuih sawm leng pen bel a vai a veng khin lo peuhmah ding. A veng khin lo peuhmah ding. A nuam lo ding. Vantung gam malep Jesu hong paipih Pasian gam i nopsakna pen en a ciam khin. Bangtan hiam a tung khin dingte hi hang. Tua ahih manin ah Pasian thu i zak ciangin ah tel hang a nuntakpih i hih manin ah i lungtang dong a tun ei mah gupna ngai, gupna ngah khit tak ciang a Pasian in ah ei pen leitung mite nuntak banga nungta ding deih nawn lo, vantung gam mite nuntak banga hong nuntakpih in ah Jesu hong paipih kha gam sungah hong lupin kha, Kha Siangtho deihna banga lungsim pumpi Kha Siangtho hong nuntakpih in ah Pasian tate pen mawhna bawlbawl nawn lo uh hi. Amen. Bawlbawl nawn lo uh hi. Eite a hong khipa, eite hong leipa in ah a hong thak bawl tawntung hi. Amen. I vekpi in ding ni in maw, i vekpi in ding ni in ah, tuni in ah hong naisak in Topa ci-in ah, worship team te hong kahto in ah, kahto in ah. Tuni in ah hih leitang nam li sung ahi zongin ah, thu-um mite i lungtang nam thum den ah i gente sung ahi zongin ah lungngai khawm ni. Tuni in ah zong, khensat zawhna le lak theih ding, mat theihna zong, om thei nai kei khante. Ahi zongin ah khatna maw, nihna maw, thumna maw om hamtang ding hi hang. Tuni in nang le kei bawlpa, nang le kei hong leipa in ah tuma kum 5 le tun a kibang ding a hong deih lo hi. Nungkum le tukum a kibang ding a hong deih lo hi. A khang toto ding, a za 30, a za 60, a za 100 dong a, a khang to ding a Jesu hong kilat ni ciang, mi siangtho laitak ciang Jesu a bang ding, ama sun ding, amah tawh a mang khawm ding, ukna aana a nei khawm ding a Pasian in nang le kei hong lei hi. Halleluiah. Amen. Khutbetna tawh Topa tung lungdam ko zia ding hi hang. Tawpna la sa ni in ah i vekpi in lungngai khawm ding hi hang. Nang a hing Topa, na aw za zo ing, kei nong itna hong gen hi. Ahi hang upna tawh kong kahto hi, nong deih bang hong deihsak in. Hong naisak in, hong naisak in. Hong naisak in, thupha Topa aw, na sihna singlamteh tawh hong thah in na kiangah, thupha Topa aw, naitakin na pang si tawh hong siangthosak in, hong siangthosak in, hehpihna vang tawh na nasem ding hong zang in. Amen. Na nasem dingin hong zang in Topa. Lungkia ngei loin lametna kip tawh nang deih bang hong deihsak in. Hong naisak in, thupha Topa aw, na sihna singlamteh tawh hong thah in na kiangah, thupha Topa aw, naitakin na pang si tawh. Na tokhom mai-a, na tokhom mai-a, tawlkhat sung bek mah thu ngen ka bangin lungsim kumkhawmin na lung hong nuam mahmah khong hong naisak in. Thupha Topa aw, laitakin singlamteh tawh hong kha in, hong kha in na kiangah. Thupha Topa aw, laitakin na pang si tawh gun gal kah bang, sihna galkai mateng bang, sihna galkai mat, itna thu phawk khin zo lo, phawk khin zo lo. Nangmah tawh nuamtak, nangmah tawh nuamtak hong khawlkhawm mateng, mateng nuamna sang kibang nai lo. Hong naisak in, thupha Topa aw, laitakin singlamteh tawh hong kha in, hong kha in na kiangah. Thupha Topa aw, laitakin na pang si tawh hong naisak in. Thupha Topa aw, na sihna singlamteh tawh hong kha in na kiangah. Thupha Topa aw, takin na pang si. Ute naute, i omna ciat ah tawmvei mitsi in ah, dai takin ah om ni. Tunin Topa kammal i zak leh i zuih sawm hiam? I kikhel sawm hiam? I hanciam sawm hiam? I zui nuam hiam? Tunin Topa in nang le kei amah tawh kinaisak nuam hi. A hoih zaw, a namtui zaw, ama lim le mel a sun dingin ah nang le kei hong puahpha nuam hi. Tuni-in ah na khensat kei khak ahih leh, ute naute, bangmah i nuntakna, kha thu hi teh, leitung thu hi teh leh hong kilamdang khol lo ding a. Ahi zong tuni na khensat le na khensat zahzah, a zah 30 in ngah ding ci-in ah, maikum ciang ahih kei leh tu zawh kum nih ciang a zah 60 in ngah ding ci-in ah, tu zawh kum bangzah hiam ciangin ah Jesu hong pai ciang a zah 100 in ngah zo pan ding hi teh. Ahi zong na khensat kei leh Pasian in ah, Pasian nangma khensatna tungtawn bekin na hong sem Pasian hi tunin. Tunin Jesu Khazih Honpa le Gumpa na san nai kei ahih leh tunin na lungtang khauhsak luai kha ding hi teh. Lamgei a tu khaici bang kha ding hi teh. Zaza napi cin ah, kigengen napi cin ah, ahi hang na lungtang khauh lua, paulap zong den kei. Kikhel sawm lo, na mawhna kisik sawm lo. Pasian mai-ah kilawm na kisak lohna thei napi cin ah kikhel sawm lo. Tua pen na lungtang khauhna ahi, sanggam. Tua ahih manin ah Satan le khanin khagilote hong pai in ah, lamgei a a tu khaici bang na hih man tua khaici Pasian thuman thutak lungdamna thu hong guksak ziau ding hi. Na sih tak ciang na kha tawntung hell meilipi sung tung ding hi. Tuni na gupna ngah khin na hih leh zong Pasian in ah nang a kilamdang a gah ding a hong deih ahih manin ah, kha gam sung i lut tak ciangin ah leitung mite gamtat beng gamta lo lo in ah, Vantung gam mite gamtat bangin gamta ding Topa in hong deih hi, ute naute. Tua pen na khensatna zahzah tung tawh na gahkhia ding hi. Halleluiah. Tuni-in ah i kim i pam kuamah en kei ni. I vekpi in mitsia lai ni, hehpihna tawh. Tuni a kipanin ah ka hih zawh zahzah, Pasian kammal ka zak zahzah, ka theih zahzah, hanciam in ah hoih sawm ding, hanciam in ah kikhel sawm ding a ci teng khut lam ni, ute naute. A sang ahi zong, a niam ahi zong, ei kizawh dandan hi lel. Ute naute, nang khensatna Topa in deih hi, nang khensatna Topa in deih hi. A gah ding Topa in hong deih hi, a gah ding Topa in hong deih hi. Topa in ama tangah na sem dingah hong deih hi vaw. Kei ka hi zong, nang na hi zong, bangmah hi khang, bangmah hi khang, Topa mai-ah kicing khang ahi zong, sem ding pa in ah, eite hong puahpha ding pa, eite hong puahpha ding pa, eite hong khel ding pa in ah hong puahpha tawntung nuam hi, hong bawlpha, hong thak bawl tawntung nuam hi, ute naute. Amen, amen. Tukum na thak zawhna kei leh mai kum ciang thak ding hi teh. Tuni na deih bang ken ma khensat peuh leh zing ciang kilam ding hi teh, kilamdang ding hi teh. Mai kha ciang kilamdang ding hi teh, na khensat ding kisam hi, na khensat ding kisam. Topa in hong bawlpha nuam hi, hong puahpha nuam hi. Lungdam hi, na khia kik un. Topa Pasian, nangma kammal in ah van le lei a maimang zongin ah kikhel loin kip tawntung ding a, na kammal in ah lam ka pai uh ciangin ah khuavak hong pia meivak bang hi. Amen. Na kammal in ah lang nih a hiam namsau bangin ah muibut in ah khauh in ah lauhuai ahihnate a thakin ah phawk thaksak in ah. Amen. Tuni-in nangmah in hong gupkhiatna a sang nai lo kawmkhak uh leh, Topa aw, lamgei a kia leitang khauh a bang ka suang lungtangte uh, ka kiphatsaknate uh, ka kiletsaknate uh, ka lungsim ka khel nop lohnate uh, ka kisik nop lohnate uh, ka kikhel nop lohnate uh, ka mawhkhelhna hong maisak in Topa. Amen. Kisikna lo tawh mawh kimaisakna nei om thei lo hi Topa. Mawhmaina om lo in ah Topa Pasian nangma ta kisuak thei lo hi. Mawhmaina om lo in ah nangma gupkhiatna kisang thei lo hi Topa. Tua nangma nong gupkhiatna huang sung a tum ngiat ding mimal khat ciat hong siam ta in Topa. Amen. Nangma ta ka suak khit uh ciang zong Topa aw, nangma deihna bangin ka nuntak zawh theihna ding, kote i kipiakkhiatna zahzah, kote khensatna zahzah Kha Siangtho in hong zawhpih ding na lungdam kong ko hi Topa. Amen. Kote nuntakna tungtawn in Kha Siangtho hong gahkhia ding na ka lung uh dam hi Topa. Halleluiah. Amen. Gah tampi hong gahkhia hi in Topa. Amen. Tua gahte hong limcisak in, hong pungkhiasak in. Ni khat khit ni khat, kha khat khit kha khat, kum khat khit kum khat, gah pha toto in ka Topa Jesu, mi siangthote la nong pai kik tak ciangin ah 100% a gah zo ding mimal khat ciat siam ta in Topa. Lungdam ngei. Lungdam siu ngei Topa. Lungdam siu ngei. Amen. Bang hang hiam cih leh nang zawhpih ding na lungdam ngei Topa. Amen. I zo kei uh ngei ahi zongin ah hong zawhpih ding pa nei ka hih manin ah ka lung uh dam hi, ka lung uh muang hi. Tuni biakpiakna nuamtak nong zawhpih man ka lung uh dam. Mai nipi ciang zong hih bang hun pha na ngah in, kalkhat sung tawntung khualzin gamvakna, sangkahna, inn omna, nasepna, ka hihna khempeuh ah Topa in bit takin hong kem in. Amen. Lungsim cidamna, pumpi cidamna, kha cidamna hong pia kim ciat ta in. Amen. Mong nei lo itna tawh hong it a, a tapa neihsun haza lo a hong pia Pa Pasian hong hehpihna hi zongin, Pa, i sawl bang khat zong nial lo in ah, singlamteh tungah sihna thuak ding nangawn a nuntaknate kiphal takin ah hong pia, hong gumkhia bek tham loin, tuni ciang dong mah dawimangpa i mawhsakna a om simin ah Pa kiangah hong thumsak den, a hong gum den i Topa Jesu Khazih hong hotkhiatna, hong gupkhiatna ahi zongin, Kha Siangtho ompihna, Kha Siangtho gualzawhpihna thuphate tuni Topa maipha zongah biakbuk siangtho a zuan eite khempeuh tungah tu le a tawntung hong om denden ta hen. Amen.